א גוט מארגן, מאנטאג פרשת תצוה, היינט איז ו' אדר, שטימט אלעס יא? איך האלט מיט חשבון דא. לאמיך מיך צוזאם צו זיין די מוח'ן, ווער ס'ווייסט נאך נישט, איז דא א ריזיגע שניי אינדרויסן, אבער עס בין איך צוזאמגעקומען דא מיט מסירות נפש, א חלק פון די בחורים זענען נאך stranded אין ארץ ישראל, ס'איז נישטא קיין שענערע פלאץ ווי צו זיין stranded, ווי אין די לאנד וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן, אין די לאנד ווי אונז האפן מיר צוריק צו גיין בקרוב, וואס אונז מתפלל יעדן טאג, אונז בעט מיר זיך וקבצנו יחד מהרה מארבע כנפות כל הארץ לארצינו, אין דאס לאנד וואס פאר 2000 יאר האט מען נישט אויפגעגעבן צו האפן און ווארטן און בעטן די באשעפער, אה, סלינו בשמחה לארצינו, וואס אונז ארויפברענגען שוין צום לאנד, די אייבערשטער זאל אונז שוין טאקע געבן מיט אלע הידורים, אז אלע אידן, קיינער זאל נישט פעלן, יעדער זאל קענען ארויפגיין, נישט דארפן קיין היתרים מיט קיין אהין אהער, זאל קענען לכתחילה אריבער גיין מיט משיח'ן אינאיינעם. סברא אמרנא ברוך אדוני עולם כל שהכל נהיה בדברו. אה, היינט איז דא פרישע טויגליכע דא. זיי האבן צוגעשטעלט די קאווע, שכוח. Thank you. און שכוח פאר די געסט וואס האבן מיך דא מעורר געווען א שיינע זאך, נאך ווען כ'האב עס אנגעהויבן אנצוגרייטן דא. איז גייען מיר היינט אריינגיין אין מאנטאג פרשת תצוה. אויפמישן דא. והי מקרי. בעפאר דעם האב איך געוואלט דערמאנען אפאר זאכן, קודם כל, נאכאמאל א גרויסע שכוח פאר די אלע וואס האבן מיך געגעבן אלע feedback, און איך האב געטראפן מענטשן וואס באמת ווען איך judge ווען מיט די אויגן וואלט איך נישט געוואוסט אפילו צו זיי רעדן אידיש, האבן זיי מיך געפרעגט, עס איז געווען ר' שלום ארוש איז געווען דא אויף שבת, ר' שלום ארוש, האסט געהערט פון ר' שלום ארוש? ער האט געשריבן The Garden of אמונה, בגן האמונה, אין די גארטן פון אמונה, אויף אסאך שפראכן איז געדרוקט געווארן, איבער א מיליאן פון די ספרים זענען געווארן געדרוקט איבער דער וועלט, וויפיל מענטשן מען האט צוריק געברענגט צו אמונה און צו בטחון, איז א unbelievable איד, מיך געגעבן א ברכה, האט מיך געגעבן דעם דעם א ספר, דארטן האב איך געטראפן אידן וואס זיי זאגן זאגן מיך, ווען קומט ארויס די פורים אפטיילונג? זאג איך זיי, וואס? זאג איך, זאגט ער, יא, אוודאי, איך רעד אידיש און איך איך האלט מיט דיין חק אויכעט. Wow, דאס איז שוין געווען א שטארקע surprise און א שטארקע איבערראשונג. און זיי זאגן מיך אז נישט נאר ער, נאר זיין ברודערס אויכעט, זיי רעדן אידיש ווייל זיי זענען אויפגעוואקסן אין א חדר וואס איז געווען דארט ווי זיי האבן געוואוינט, אין ענגלאנד איז נישט געווען צופיל קיין קיין אויסוואלן, אדער איז מען געווען אין די מאדערנע חדר אדער מען געווען אין די חדר ווי מען גערעדט אויף אידיש, און ער רעדט אידיש, און ער איז אזוי דאנקבאר פאר דעם, ווייל אזוי האלט ער מיט, ער זאגט איך זע די interns, און איך זע די דאס, ער האט א גאנצע genre וואס ער קען מיטהאלטן, וואס זיינע חברים האבן נישט קיין אהנונג, זיינע מענטשן וואס זענען, א מורא'דיגע זאך, ס'האט געזיצן לעבן אים איינעם, האט ער געזאגט you don't even know the benefits of speaking Yiddish, ס'איז דא אזויפיל א גאנצע וועלט פאר זיך, די יענער דער אנדערער וויל זיך אויסלערנען אידיש נאר פאר דעם אליינס כדי צו קענען מיטהאלטן דעם חק, so איך האב געזאגט ס'איז ווערט, ס'איז ווערט, לערן דיך עס אויס, און אז watch ן די חק, עס זיך עס אויסלערנען anyways, ווייל איך האלט אין אריינווארפן גענוג ווערטערלעך און ווערטער אז מ'זאל קענען פארשטיין און זען וויפיל ווערטער קומען פון אונזערע שפראכן, צו פון אידיש צו פון לשון הקודש, ס'איז לחיים פאר דעם. היינט איז א שטארקע טאג פאר מיך, היינט איז די יארצייט פון מיין זיידן ר' ברוך יודא בן ר' יוסף יחיאל מיכל, און מיין ברודער שמעלקע האט געזאגט איך וויל עס sponsor ן פארן זיידנ'ס יארצייט. מיין ברודער הייסט שלום ברוך יודא בן ר' יוסף יחיאל מיכל, ער געהייסן ברוך יודא נאך אים, און שלום נאך ר' שלום יאמר וואס איז געווען מיין זיידע. און וויבאלד מיין זיידע איז אוועק יונג האט מען צוגעלייגט די נאמען שלום. און זיי ביידע האבן די זעלבע ברוך יודא בן רבי יוסף יחיאל מיכל. So מיין זיידע איז געווען א גאר דערהויבענע איד. ער איז געווען א איד נאך פון דערהיים. ער איז געווען א cousin פאר מיין באבע אויכעט, ווייל איך האב געהאט א עלטער זיידע וואס האט געהייסן ר' ברוכ'ל דערעטשקער, נאך וועם אלע ברוך יודא'ס הייסן. ר' ברוכ'ל דערעטשקער, דא איז דא א ספר, איך האב עס געברענגט דא היינט special, וואס מיין פעטער ר' נפתלי בן יענטל זאל זיין געזונט און שטארק זאל לעבן משיח'ן, האט ארויסגעגעבן, ס'הייסט נפלאות נפלאותיך עשיך, ווי ער באשרייבט זיינע memories, ער איז געווען דער הויז בחור, דער תורה שרייבער פונעם רעבן. און האט אסאך גוטע זכרונות, האט עס אלעס אריינגעשריבן, און מיין ברודער ברוך יודא האט עס צוזאמגעשטעלט, און ממש א ער האט עס צוזאמגעשטעלט אזוי ווי ער האט עס געענדיגט איז ער איז ער אוועק דעמאלטס, ממש עס האט זיך נאך געענדיגט די לעצטע זאך האט מען אריינגעלייגט נאך אזא דא האט מען אריינגעלייגט א שכוח פאר אים, דאס איז געווען ממש די לעצטע זאך וואס מען האט אריינגעלייגט דא. ווי איז עס? אה דא. שלום ברוך ידעו רבי יוסף חיל מעכל. על כל פנים, פארציילט רבי נפתלי זיינע memories פון זיין טאטן און פון זיין באבע און זיידעס, אבער וואס איז געשען דא, וויאזוי איז געווען אז זיי זענען געווען cousins און וויאזוי איז געשען די שידוך. די שדכן איז געווען נישט מער נישט ווייניגער ווי די הייליגע רבי זכותו יגן עלינו. וואס איז די מעשה? מעשה שהיה כך היה, כ'האב עס דא פארצייכנט, אז דא שטייט אזוי, ר' ברוכ'ל דערעטשער האט געהאט צוויי טעכטער, איינס האט געהייסן ליבע גיטל אשת ר' משה גאנץ, די אלע גאנצעס זענען אייניקלעך פון אים, ברוך יודא גאנץ, און נאכדעם האט ער געהאט די צווייטע טאכטער געהייסן הינדא שרה, דאס איז געווען מיין באבע, מיין זיידנ'ס מאמע. נאכדעם איז געווען א זון ר' יואל, נאכדעם געווען א זון ר' חיים הערש, און אלי נתן, און די יונגסטע זון געווען שרגא שמואל וואס איז אונזער טשאבער זיידע, די טשאבער רב. די טשאבער רב, איינע פון די עלטסטע שוועסטערס, האט געהאט א זון וואס געהייסן ברוך יודא, וואס איז געווארן א תלמיד פונעם רעבן. ער איז געווען קודם א תלמיד פון די מהרשג, און פון פון ר' מנחם ברודי וואס ליגט אין קאלוב. ר' מנחם ברודי, דער באי מנחם האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, so אלע זיינע קינדער האבן זיך פאררופן, אלע זיינע תלמידים האבן זיך פאררופן קינדער, און עד היום קען מען זען אויף זיין מצבה, ווער ס'איז געווען אין קאלוב אמאל, אויף די אויף די מצבה איז אנגעפירקלט אלע נעמען פון די תלמידים, זיי האבן געזאגט אונז זעמער קינדער דא, מ'טאר ארויפשרייבן די נעמען, so מיין זיידנ'ס נאמען איז ארויפגעשריבן, מ'האט אליינס ארויפגעשריבן, מיין עלטער זיידע טשאבער רב איז אויך געווען א תלמיד פון אים, שטייט זיין נאמען אויכעט, זיין זון די טשאבער רב פון לאנדאן איז אויך געווען א תלמיד, שרייבט ער זיין נאמען אויך דארטן. על כל פנים, ס'איז געווען אז די מיין זיידע ר' ברוך יודא איז געבוירן תרס"ח, איז געווען א תלמיד פון די באר מנחם, פון די קרן לדוד, פון די מהרשג, און זיי פלעגן לויפן טאקע זען צדיקים, די אהבת ישראל דעמאלטס, so וואס איז געווען איז, די רבי זכרונו לברכה איז איינגעפאלן די שידוך, וואס איז געווען, ווען די רבי איז נאך געווען רב אין קראלע, פלעגט ער יעדעס יאר סוף יאר זומער, פלעגט ער פארן קיין פישפאק לאדיין, דארט איז מיין זיידע געווען שוחט אין לאדיין, מיין זיידע איז געווען דער לאדיינער שוחט, און ער פלעגט איינשטיין ביים שוחט אין שטוב, דארט איינשטיין. פארוואס איז ער געקומען דארטן? ווייל אין יענע געגנט איז געווען א שטאט וואס האט געהייסן קארצאק, און דארט איז געווען א מיל צו מאלן ווייץ אויף פסח, און דער רבי פלעגט קומען צו כשר'ן די מיל לכבוד פסח. אין יאר תרפ"ו, exactly 100 יאר צוריק, ווען דער רבי איז איינגעשטאנען ביים זיידן, האט דער זיידע געזאגט פארן רעבן אז ער האט א טאכטער וואס איז שוין אין שידוכים, און דער רבי זאל אנווינטשן א גוטן זיווג. האט דער רבי געזאגט, נו, ער האט דאך א, ער האט דאך ביי אונז אין די ישיבה א שוועסטער'ס א זון, האט ער שוין דעם שידוך. אין יענע צייט האט מען נישט געפרעגט קיין קשיות, און דער רבי איז אהיים געפארן קיין קראלע, האט ער געשיקט זיין טאטן, האט ער געשיקט מיין זיידן, ער זאל פארן צו זיין פעטער טשאבער רב קיין לאדיין. וויבאלד ס'איז שוין געווען נאנט צו די הייליגע טעג, האט מיין זיידע געבעטן דעם רבי'ן אפשר קען ער וויל נאך בלייבן ביים רבי'ן די הייליגע טעג. so נאכדעם אין די נאך די הייליגע טעג פון תרפ"ז איז ער אהין געפארן און געווארן חתן כלה, מזל טוב. און אזוי איז געווען אסאך מעשות וואס מ'קען זען ווער ס'וויל דאס זען דא אזוי אן א שיעור הערליכע מעשות דא צו פארציילן. איין מעשה דא איז דא האב איך א גאסט וואס איז געקומען צום שיעור היינט, זאגט ער מיר, אה דו האסט דעם ספר, ס'איז דא א מעשה דארטן וואס מיין זיידע האט פארציילט וואס איז נישט געדרוקט אינעווייניג, ס'איז געדרוקט א האלב פון די מעשה, ס'הייסט אין די מעשה דא פארציילט אז ס'איז געווען חנוכה תש"ה, און ווי וועלכע וועלכע דף איז פרק ח'? פרק י', לאמיר זעהן, כ'האב עס דא, כ'מיין כ'האב געלייגט א. און ס'איז געווען דעמאלטס א, וואס איז געווען, ס'איז געווען א פאבריק, און זיי האבן. און עס איז געווען א מ'האט באמבארדירט דארטן, אה! ס'איז געווען צוויי מיידלעך זענען געגאנגען גנב'נען, ארויס זיך געגנב'עט פונעם קעלער צו גנב'נען oil מ'זאל קענען האבן פאר חנוכה. אינמיטן האבן גענומען באמבארדירן, מ'האט זיך זייער דערשראקן אז ווער ווייסט וואס איז געשען מיט די חברה, און למעשה איז געווען א ממש מ'האט געשריגן שמע ישראל, געווען ראש חודש אדר, ממש יעצט, מיטוואך פרשת תצוה, תש"ה, ס'איז געווארן, די בילדינג איז געווארן באמבארדירט, די גאנצע אויבערשטע שטאק האט געברענט. יא, און וואס נישט חנוכה? חנוכה איז דאך שוין. אה, קודם געווען חנוכה, יא, זייער גוט. די ערשטע טאג חנוכה, יא, איז געווען א מורא'דיגע באמבארדירונג אין שטאט ווין. דאס איז געווען ווין שוין, דאס אין תש"ה. ס'איז געווען אזא באמבארדירונג, מ'האט מורא געהאט ס'איז געווען קרבנות. ווען מ'איז ארויס פון קעלער האט מען געזען גאנץ ווין איינגעהילט אין פלאמען, אלע זייטן האבן געפלאקערט, ס'איז געווען פול מיט שווארצע רויך. און די צוויי מיידלעך זענען געבליבן לעבן, ס'איז געווען א נס גדול. שוין, און דא איז ער פארציילט זייער שיינע מעשה דא, פורים אין קעלער. ממש זייער שיינע זאכן, און איך איך זאג ווער ס'קען עס פארשאפן דאס, עס מורא'דיג הנאה האבן. ס'איז דא איין מורא'דיגע מעשה דא, דער סאטמארער רב דער ברך משה איז געווען רב אין זענטע, און מיין זיידע איז געווען אין טערעזענשטאט מיט זיינע קינדער, מ'האט אים דארטן געלייגט אין טערעזענשטאט, מיין זיידע און מיין באבע, ווען זיי פלעגט אנקומען נייע טראנספארטן, פלעגן זיי קוקן צווישן די פענעמער אפשר דערקענט מען איינעם, און זיי זעען אינמיטן מיין זיידע זאגט דער קוק אן דער הויכע דייטשיגע אינגערמאן, אויסגעמאגערט נעבעך, נישט קיינער נישט געהאט קיין בערד, מ'האט נישט געקענט עכט דערקענען, האט ער אריינגעקוקט אין פנים זאגט ער דאס איז דאך דער זענטער רב, איז מיין זיידע צוגעלאפן שנעל און געווארפן אזא כאלאטל, ער געהאט א שווארצן אזא ראק, האט אים געזאגט זאלסט איבערדעקן, האלט עס מיט דיר אזוי זאל נישט ער זאל נישט זיין אויפפאלנד, ווייל טערעזענשטאט איז געווען צוטיילט אין צוויי, טערעזענשטאט איז דא א גרויסע שטאט ווי די נאציס ימח שמם האבן געבויט כאילו א פלאץ ווי די אידן זאלן זיך קענען וואוינען דארטן, ווייל די Red Cross האט געהאלטן אין איין קומען זעהן צו ס'איז אמת וואס מ'זאגט אויף די וועלט אז מ'הרג'עט אידן צו נישט, זיי האבן געטענה'ט ס'איז נישט אמת, ס'איז סתם אזוי ס'איז א בלבול, און כדי צו prove ן ווען די Red Cross איז געקומען האבן זיי געברענגט אזוי ווי היינט ווען מ'גייט אויף איראן אונז האבן נישט קיין איראן, אונז האבן נישט קיין דאס, ניין, קום איך וועל דיך ווייזן ווי עס איז נישט דא. און מען ווייזט און מען זאגט אה, אה, כ'האב נישט געזען. און מען גייט צוריק. so דארטן איז אויך געווען, מען האט גערופן דעם Red Cross, מען האט גענומען צו טערעזענשטאט און געוויזן, דא, קוק אן, אידן האבן וואוינען דא פריי, זיי האבן געהאט געלטער אויכעט, מיט אידישע אותיות אויף דעם, כאילו אייגענע היימישע געלט, ס'איז גארנישט געווען ווערד. North Korea. Play money, North Korea, געהעריג play money, מען האט עס געמאכט א שפיל אזוי ווי North Korea, מען גייט און מען האט און מען האט אזוי געוויזן פאר זיי אז אלעס מסודר, האבן זיי געמוזט האבן token מענטשן, אידן, וואס זאלן זיין דארטן טאקע, ווייל מענטשן האבן זיי נישט געקענט אויפמאכן, הגם זיי האבן געהאלטן אין איין טראנספארטן און שיקן אוועק מענטשן, מיין זיידע און באבע האבן געהאט א זכיה אז זיי זענען געבליבן לעבן דארט מיט די קינדער, און און אזוי איז געשען אז זיי האבן באמערקט די זענטער רב דארטן, so האט ער געזאגט פארן זענטער רב, ביינאכט ווען ס'ווערט טונקל ווארט מיך אפ דארט ביי דעם gate דא, און מען וועט דיך ארויסנעמען, צו זענטער רב, די איינציגסטע קינד פון עצי חיים וואס איז נאך געבליבן, חוץ דעם רבי'ן, נישט דעם רבי'ן, די עצי חיים איז געווען די רבינ'ס ברודער, דאס איז די איינציגסטע קינד איבערגעבליבן, עצי חיים האט געהאט אסאך קינדער, נעבעך נישט, רוב פון זיי זענען בחייו געשטארבן, דא איז די איינציגסטע קינד איבערגעבליבן, איז אהינגעלאפן דארטן, ס'איז געווען א הויכע gate, די זענטער רב איז געווען זייער שוואך פון אלע טויט מארשן און פון אלע הונגער, so ס'איז געווען זייער שווער, איז געגאנגען מיין זיידע, האט ארויפגעקראכן, האט אים אריבערגעשלעפט, געלייגט אויף זיינע אקסלען, גענומען אהיים צו זיך, ביז באלד איז געווען א איד וואס געהייסן רבי חזקאל בראך דארטן, וואס האט געברענגט א הוט פארן רעבן, א צווייטער געברענגט א, בקיצור מ'האט צוזאמגעשטעלט דארטן פאר דאס, מיין מומע האט אים געגעבן, אוועקגעגעבן די ברויט וואס זי געהאט פאר יענעם טאג פארן רעבן, און פארן ברך משה, דער ברך משה האט אלע יארן מורא'דיג שטארק באדאנקט די משפחה. און עס איז דא אפילו א בילד וויאזוי מיין טאטע מיט ר' נפתלי זענען געגאנגען באזוכן ברך משה יארן שפעטער, און דער רבי האט מורא'דיג שטארק דאנקבאר געוועזן. איך האב געמאכט אזויפיל דא צייכענעס איך ווייס נישט ווי איך קוק דא. איז דא נאך איינס ווי? דאס איז מיין טאטע. שוין על כל פנים ווען די רבי ווען מיין זיידע איז אנגעקומען קיין אמעריקע איז געווען זייער זייער געטריי זייער א א שטארקע תלמיד פון פונעם רבי זכרונו לברכה און ער פלעגט זיך בעטן אלעמאל און ס'איז געווען דעמאלטס אז אה דער ברך משה אה יא די קינדער פון די משפחת בראך האבן פארשאפט א היט און צוביסלעך איז ער געקומען צו די כוחות, דער ברך משה האט אונז כל ימי חייו שטארק מכיר טובה געווען, געדענק את גרויס חסד, פארציילט ער דא אז מיין פעטער ר' מענדל האלאשער רב פון לאנדאן, יארן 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 צוריק ווען ער איז געגאנגען ווען ער איז געווען ביים ברך משה אין בארא פארק אויף שבת, האט ער אים געזעצט ממש נעבן זיך, נענטער פון זיינע קינדער, און ער האט געזאגט פאר זיינע קינדער ווען נישט זיינע עלטערן וואלט איך נישט דא געווען היינט. so ס'איז א דאס איז די connection פון סאטמאר און ביידע היינטיגע רעבעס האבן מיט אונזער משפחה איז אז אז צוליב מיין זיידן זכות פון די פון אים און די אייבערשטער געראטעוועט אז זיי זאלן זיין דא אויף די וועלט. און איך מיין דאס מוזן טוישן די בענקל. און. יא, און א כלל, מ'קען זייער זיך, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע ביכל, מ'קען דא זיצן פאר אפאר שעה פארציילן, אבער די עיקר וואס איך וויל פארציילן דא עיקר איז אז ער האט זייער געוואלט אנקומען צום רעבן, ער איז געווען אין לייפהיים אין לאגער, און דער רבי איז שוין געווען דא אין אמעריקע, און האט זיך געבעטן און געשריבן בריוון דער רבי זאל מתפלל זיין פאר אים, די בריוון זענען געדרוקט דא, ער בעט זיך צו אים, זה שנה וחצי שאינני שוכב על ערש דווי, עם יסורים קשים רחמנא ליצלן לא הם ולא שכרם, און ער בעט זיך צום רעבן אז דער רבי זאל מתפלל זיין פאר אים, תלמידו ברוך יהודה בן הינדא שרה לבריאות וגוף ונפש ולרפואה שלמה בקרוב. און אזוי איז געווען, יארן ארום איז געווען אין קרומבאך, און נאכדעם ער שרייבט א בריוו דא צו די זיין איידעם די בישטינער רבי, די היינטיגע בישטינער רבי איז מיין first cousin, זיין מאמע איז געווען מיין טאטענס שוועסטער געווען, און פארציילט ער דא אז ענדליך זענען געפארן אויף אמעריקע, איז ער אנגעקומען כ ד אדר א' תשי א, ערב שבת פרשת ויקהל, 2 אזייגער נאכמיטאג, זענען ענדליך אנגעקומען דארטן, די ערשטע זאך וואס דער רבי געוואלט איז, וואס מיין זיידע געוואלט איז, מען זאל גיין צו, מען זאל גיין צום, וויאזוי הייסט עס נאר, צום, מאטי לייג אויף mute דארטן, okay שכוח, מען זאל גיין צום רבי'ן זכרונו לברכה, דאס איז געווען די ערשטע זאך וואס מען האט געוואלט טון, און איינער פון די הייעס האט עס אפגעווארט, שוין שחרית האט מען געדאווענט אויפן פליגער אן קיין תפילין ווייל פון גרויס בלוט האט מען פארגעסן די תפילין אין די רענצלעך, און נאכדעם, okay שוין וואס איז געווען איז, מ'איז אנגעקומען דארטן אין בית מדרש ביים רעבן, די ערשטע זאך האט מען געבעטן לאמיר גיין צום רעבן דארטן, אויף 500 Bedford Avenue, און ס'איז געווען א גרויסע שמחה דארטן, דער עולם וואס האט געקענט מיין זיידן האט זיך זייער שטארק געפרייט אים צו טרעפן דארטן, און ס'האט געהייסן אז דער רבי גייט לכבוד שבת שקלים, וואס באלד ס'איז געווען א שיינע שבת און ס'איז נישט געווען קיין פלאץ אין 500 Bedford Avenue, אז מ'גייט גיין צו די בית יעקב school וואס איז געווען אויף 148 South 8, צווישן בעדפארד און דריגס, פיר קורצע גאסן פון די רבי'ס בית מדרש, און ס'האט געהייסן אז מ'גייט דארטן פראווענען, אזוי קען דער גרויסער עולם זיך צוזאמנעמען. און וויבאלד די עולם פון די DP לאגערן האבן דעמאלטס אנגעהויבן צו קומען אויף א גרעסערע פארנעם, האט מען זיך געראכטן אויף א גרויסע עולם, און ס'האט געהייסן אז מ'גייט זיין דארטן שבת דארטן. ווען דער רבי איז אראפגעקומען אין בית מדרש און געזען ווי שוואך מיין טאטע דער זיידע איז, מיין זיידע רבי יחידא, האט ער אים געפרעגט צו ער האט האבן כח צו גיין ביז אהין, האט ער געענטפערט אז ער איז נישט בכח, האט דער רבי געזאגט אויב אזוי וועט מען דאווענען דא אין בית מדרש. האט דער זיידע געזאגט דער רבי דארף נישט בלייבן דא וועגן מיר, איך האב נאר נישט קיין כח. האט דער רבי געזאגט ניין, מען בלייבט דא דאווענען, ס'איז טאקע א גרויסע עולם, און בית מדרש איז געווען געפאקט מיט געסט. שבת אינדערפרי זענען געווען זייער אסאך געסט, מ'האט געדארפט גומל בענטשן, מ'איז דאך געקומען אין אמעריקע פון די DP לאגערן, יעדער געוואלט זיין שבת שקלים ביים רעבן. דער רבי האט געליינט פרשת ויקהל, אזוי ווי יעדע שבת פלעגט דער רבי זיין בעל קוראים, אבער די שבת האט מען כמעט יעדע דריי פסוקים האט מען זיך געמוזט אפשטעלן כדי צו קענען געבן עליות פאר אלע אורחים. און אויך די זיידע האט באקומען אן עליה. דער רבי האט אנגעהויבן צו ליינען די פסוק שמות ל ו כ ג ויעש הקרשים וגומר, און נאך פינף פסוקים האט דער רבי אויסגעלאזט דעם פסוק וואס ענדיגט זיך ולירכתי המשכן ימסו ששה קרשים, מען מאכט זעקס ברעטער, און מיין זיידע איז אים שווארץ געווארן, און ער האט געזען, ווייל ער געדענקט נאך ביים רעבן נאך אינדערהיים, אז דער רבי האט געהאט א מורא'דיגע זאך, ווען ער האט אויסגעלאזט פאר איינעם, איז עס געווען directed צו יענעם, ס'איז, יענער האט געשפירט אזא connection צו דעם. דא האט זיך זייער דערשראקן, האט נישט געוואלט מאכן די נאך ברכה, ער האט געוויזן אזוי פארן רעבן, און דער רבי האט נישט, און נאכדעם האט איינמאל ער האט שוין געמאכט די נאך ברכה, האט שוין נישט געקענט אויפהאלטן, ער האט געמאכט די ברכה, איז געווען דעמאלטס דער שמש ר' מענדל גרשון פעלדמאן, און האט זיך געגעבן א רוף אין שטילערהייט פארן שמש, איך ווייס שוין ווי איך האלט. און יענע וואך נאכדעם איז געווען זייער נישט געזונט, ער איז אנגעקומען דארטן אריין אין שפיטאל, מען האט אריינגעפירט אים אין שפיטאל, אין די בית ישראל hospital אין מאנהעטן, און ער איז געליגן דארטן מיטוואך, איז געווען דארטן תהלים ראש חודש, א' ראש חודש אדר ב', מ'איז געזיצן אין ישיבה, מ'האט געזאגט תהלים דארטן פאר אים. זונטאג ג' אדר ב' איז די מאמע אריין אין די זעלבע שפיטאל און האט געהאט א יונגעלע. און זיי האבן נישט געקענט זיך זען ווייל ס'איז געווען אנדערע שטאק, מיין וויבאלד מיין זיידע געהאט איין קרענק און מיין באבע געווען אנדערע, מ'האט מורא געהאט פון פון דאס, האט מען זיך אפילו נישט געקענט זען. מ'איז נאר געקומען זאגן פאר אים אז דו האסט געהאט א יונגעלע. האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, ברוך השם כ'האב שוין א נאמען נאך מיר אויכעט. און טאקע האט מיין פעטער געהייסן ברוך מרדכי יהודה בן ברוך יהודה. און דער רבי איז געקומען מבקר חולה זיין, היי אדר, דער רבי איז געקומען, די רעבעצין איז געגאנגען באזוכן די מאמע פאר די baby. און זי האט געזען וואס גייט פאר מיט מיין זיידע, האט די האט די רעבעצן גערופן די רבי, דו ווילסט נאך זען אים בחיים חיותו קום יעצט אריבער. די רבי איז אריבער געקומען מיט א שטיקל עולם געקומען דארטן, און מיין זיידע האט זיך מורא'דיג געפרייט כאטשיג איז געווען זייער זייער שוואך, מ'האט אים אויפגעהויבן און געגלעט מיין פעטער נפתלי, געגלעט אזוי ווי זיך געזעגענט אזוי, און מיין פעטער נפתלי שרייבט אז כאטשיג האט זיך איינגעהאלטן פון וויינען האט זיך געגאסן טרערן פון זיך אליינס, אזוי ווי די רבי איז אריינגעקומען האט ער געבעטן מ'זאל אים אויפזעצן, און ער האט געזאגט א זכיה א זכיה. און איז ארויסגעגאנגען האט דער רבי געווינטשן די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין א גרינגע איבערגאנג. האט נישט געזאגט ער איז געווען ממש שוין אזוי שוואך. און רבי לייבעלע קארפן האט פארציילט אז אויפן וועג אהיים האבן זיך די מענטשן וואס זענען געווען מיט רבי'ן געטענה'ט צו ער האט מיטגעהאלטן וואס דער רבי האט געזאגט צו נישט. האט דער רבי געזאגט זיכער, אוודאי, ער האט געוואוסט פונקטליך וואס, האסט נישט געהערט ווי ער זאגט ער האלט אין איין זאגן א זכיה א זכיה. מיטוואך פרשת ויקרא ו' אדר ב' שנת תשי א. איז געווען, די מצב איז געווען יעדע האלבע שעה איז געווען אויסגעקוקט שרעקליך, אזוי ווי עס איז געווען טאג פאר ז' אדר, וואס איז די יארצייט פון רבי אייזיק'ל קאלעווער, וואס דעמאלטס פלעגן אלע אידן פארן קיין קאלוב, האב איך געוואלט שיקן א טעלעגראם, זאגט רבי נפתלי, מען זאל מתפלל זיין לרפואתו, אבער ליידער איז שוין געווען צו שפעט, ווייל פונקט דריי אזייגער נאכמיטאג האט מען געזען א שינוי און ליידער ער איז אוועק ו' אדר ב' גלייך נאכן קומען קיין אמעריקע. און מ'האט אים באגראבן דא אין לאנג איילענד, ער איז געווען די ערשטע פון די אידישע פון די סאטמארע חלקה, פון די ערשטע נפטרים, טאקע זיינס ליגט אביסל אזוי, און ער ליגט טאקע דא אין לאנג איילענד, שטייט ברוך יודא בן רבי יוסף חיל מעכל, במדינת אונגארן מעירן קישקאן האלאש, ער איז געווען א שוחט אין האלאש, ס'איז דא אן א שיעור וואס מ'קען פארציילן דא, טאקע פאר די ברית פון מיין פעטער, איז געווען די רבי זכרונו לברכה האט די איינציגסטע ווייל די רבי האט דאך נישט געהאט קיין זון so האט ער האט ער אז ס'נישט דא קיין טאטע דעמאלטס איז איז מחיוב די בית דין מכניס צו זיין די קינד בבריתו של אברהם אבינו אבינו so נאכדעם וואס די צעהלים רב האט געמאכט אלע מילה האט די רבי זכרונו לברכה געמאכט די ברכה פון אשר קדשנו במצוותיו וצונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו די רבי איז געווען מורא'דיג emotional פון דעם פון די איינציגסטע מאל וואס ער האט געמאכט אזא ברכה. און דער רבי האט אויך נתחבר געווארן מיט קריאת השם, און האט אנגערופן ברוך מרדכי יהודה בן ברוך יהודה, ישמח האב בגן עדן ביוצא חלוציו. און שוין, א כלל, מ'קען אסאך פארציילן פון אים, היינט איז די יארצייט, איז האב איך געוואלט מקדיש זיין די היינטיגע תורה לעילוי נשמת מיין זיידן. דאס איז געווען תשי א, ו' אדר שני. שוין די ספר הייסט נפלותיך אשיחה, און דא איז א picture. יעצט גייען מיר אריינגיין, מ'האלט שוין 22 מינוט, בך יברך ישראל, מ'גייט זיך יעצט אריינגיין און מ'גייט לערנען תורה און פארשפרייטן ווייטער גאנץ עם ישראל זאל זיך מיטכאפן מיט דעם חק, והם יקחו, יקחו האט דעם חק אינעווייניג, און די י' ו' פונעם לא יחד שם י' קאי בו' קאי, האבן אונז דעם היי והיים און די היי'ס מיט די יקחו מיט דעם י' ו' און טוט מען דורכן חק. און איינער האט מיך געטראפן דעם שבת זאגט ער ווילסט הערן א גוט ווארט? זאג איך אים יא. ווילסט הערן א טייער ווארט? זאג איך אים יא אבער איך מוז אהיים גיין שוין so זאג מיר שנעל. זאגט ער ס'איז א קורצע ווארט. זאג איך אבער ס'איז א טייער ווארט. זאג איך לאמיך הערן. זאגט ער זהב, כסף, נחושת. טייערע ווערטער, טייערע ווערטער. שוין, האב איך מיך מחיה געווען מיט דעם אויך. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין אין די פרשה תורה תצוה, קאפיטל כ ח, כח, פסוק ה', דאס וועט ווייטער מרמז זיין דעם ה', והיים, די הייס. והיים יקחו את הזהב, זאגט די תורה, זאגט די אייבערשטער פאר משה רבינו, און זיי זאלן נעמען דעם גאלד, זאגט רש י, אותם חכמי לב שיעשו הבגדים, יקבלו מן המתנדבים, דא לערנט אויס די אייבערשטער אויך פאר משה, צו האבן trust אויף אנדערע. א מענטש, מען געבט דיך א ציווי דו זאלסט טון א זאך, אבער דו קענסט trust ן אז זיי זאלן אויך טון. א מענטש זאל נישט אלעס טון אליינס, אזוי ווי יתרו האט שוין געזאגט פאר משה, אז דו וועסט ווערן אויסגעברענט וועסטו אלעס טון. לאז דיך צו לאזן האבן טויגליכע. דאס איז די מעלה פון טויגליכע. צו האבן טויגליכע מיינט צו זאגן אז אנדערע מלאכתך נעשה על ידי אחרים, אנדערע זאלן קענען די עבודה. so זאגט ער והם, דו דארפסט נישט גיין יעצט collect ן, דארפסט זיי נישט. לאז זיי אלעס קער נעמען, והם יקחו זיי וועלן נעמען, צאמנעמען, את הזהב, דאס גאלד, ואת התכלת און די בלוי וואל, ואת ארגמן און די purple וואל, ואת תולעת השני און דעם רויטן פאדן, ואת השש און דעם לינען, ואינון יסבון, און זיי זאלן עס נעמען. יז דהבא, די גאלד, יז תכלה, די תכלת, יז ארגוונה, די purple וואל, יז צבע זהורי, דאס רויטע פאדעם, יז ביצו, ביץ! פון די מגילה, ביץ! די לינען. פסוק ווייטער ועשו את האפוד, זיי זאלן מאכן דעם אפוד זהב, גאלד, תכלת וארגמן, בלוי און purple וואל, תולעת שני, רויטן פאדעם, ושש משזר, און די לינען זאל זיין צאמגעוועבט, צאמגעדרייט, מעשה חושב, א מייסטערישע ארבעט, ויעבדון את אפודה דהבא תכלה וארגוונה צבע זהורי ובית שזור עובד אמה. און רשי גייט א לאנגע אריכות דא מסביר זיין וויאזוי דאס איז, און ער זאגט עס איז אזוי ווי די פרויען וואס האבן אנגעהאט די פרויענישע royal family האבן געהאט אזא מין דאס, און איך געדענק אין חדר האט מען פארציילט אז די מעשה, און איך געדענק נישט, איך האב עס געקוקט try נאכצוקוקן איך ווייס נישט ווי די source פון די מעשה איז, אבער איך האב מיך אויסגעלערנט אז חדר איז גענוג שטארקע source, ווייל חדר, דער רבי האט עס נישט אויפגעמאכט, ער האט עס מסתם געהערט פון זיין רבי'ן. so כ'בין נייגעריג אויב איינער ווייסט פון ווי דאס קומט אז די רשי האט אמאל געזען א parade און ער האט געזען וויאזוי די פרויען אויף די פערדן דארטן האבן אן אזעלכע דאס און ס'האט אים זייער וויי געטון פארוואס ער האט נכשל געווארן צו זען די פרויען רייטן אויף די פערד, ס'האט אים ממש ממש געעגבערט, אבער אזוי ווי ער האט אנגעהויבן צו לערנען די פרשה זאגט ער אה ווייסט פארוואס איך האב עס געזען? כדי איך זאל קענען מסביר זיין וואס די אפוד איז געווען. האסט אמאל געהערט פון דעם אין חדר? יא. אבער ס'איז נישטא קיין source. האסט עפעס א source פון דעם? אין רשי שטייט עס נישט. רשי שטייט נאר אז איך קען דיך עס מסביר זיין קלאר, אזוי זאגט ער. רשי זאגט אז לאמיך עס מסביר זיין קלאר פון אנהייב ביזן סוף, דוגמת סינר האנשים, זאגט ער, so זעהט מען דא אז ער האט געוואוסט וואס ער רעדט, ער האט עס נישט געזעהן אויף. זיכער רשי האט נישט געקוקט. וואס? זיכער רשי האט נישט געקוקט אויף פרויען בשעת זיי רייטן אויף פערדן. אוודאי נישט. ס'איז מיר נישט קיין mistake. so אפילו מ'ווייסט נישט די מעשה איז קען נישט זיין אנדערש. האסט עס. זאגט דער פסוק ווייטער, שתי כתפות חוברות, צוויי אקסל בענדער, וואס טייטש אין אונזער חדר פלעגט מען עס רופן הויזן טראגער, אבער דא איז געווען connected, באהאפטן, יהיה לו זאל זיין צו אים, אל שני קצותיו, צו זיינע צוויי עקן, וחיבר, און עס זאל ווערן באהאפטן. ס'טייטש נישט זאל זיין געמאכט פון איין זאך אזוי ווי אלע אנדערע, נאר דאס איז געווען צוויי עקסטערע זאכן, מ'האט עס מ'האט עס connected. תרתין כתפין מלפפון יהיון ליה, על תרין סטריא אויף ביידע זייטן, ויתלפפון מ'האט עס connected. וחשב אפודתו און די גארטל פון זיין אפוד, אשר עליו וואס איז אויף אים, כמעשהו, אזוי ווי זיין ארבעט אויך איז עס געמאכט געווארן דורך די פינף מינים, דורך א מייסטערישע ווערק אזוי ווי די אפוד, ממנו, פון אים אליינס פונעם אפוד, יהיה, זאל זיין די גארטל, זהב, גאלד, תכלת, בלוי וואל, וארגמן און purple וואל, ותולעת שני ושש און וואל געפארבט רויט און לינען, משזר, צוזאמגעדרייט. והם יהיו תיקוני דיהלוהי, כעבדי מינה יהי', דהבא, תכלה, וארגוונא, וצבע זהורי, ובית שזור, אלעס צוזאמגעוועבט, אזוי האבן זיי געמאכט דאס אפוד. יעצט גייען מיר אריין אין נביא ווייטער, יחזקאל הנביא וואס פארציילט אונז דעמאלטס 2000 יאר צוריק פארציילט ער אונז וועגן היינט, ער פארציילט אונז וואס גייט זיין ממש בקרוב בימינו ווען מען גייט בויען די בית המקדש און מיר דארפן האבן exact instructions ווי אזוי מען בויט עס, ווי אזוי ס'גייט זיין, זאגט ער דא א description exactly פונקטליך ווי גרויס און ווי ברייט און אלע זאכן. ט ז והאריאל, וואס איז דער האריאל? די דאך. פארוואס הייסט עס אריאל? ווייל עס איז געווען א פייער אין די צורה פון א לייב. עס איז געווען א מורא'דיגע, עס איז מער געווען, ס'גייט זיין. שתים עשרה אורך, 12 ס'איז געווען 12 איילן די לענג, ושתים עשרה רוחב און 12 איילן די ברייט, רבוע פיר עקעדיג, על ארבעת רבעיו אויף אלע זיינע פיר זייטן איז געווען 12 איילן לאנג און 12 איילן ברייט, עס קומט אויס אז די ענד איז געווען 24 אויף 24, דאס איז געווען די פלאץ פון די מערכה, דאס איז געווען אויף די וואס די פייער מיט די קרבנות זענען געלעגן דערויף. אהבה השם ומחקת מבנין אריאל. בבנין אריאל, וועגן דעם הייסט עס בבנין אריאל, פון דעם אהבת השם, יא, בבנין אריאל. און מטבחה, אין די מזבח איז געווען תרתי עשרה אורכה, דאס לענג, ותרתי עשרה פסיה, מרובע על ארבעה סטריא. והעזרה ארבע עשרה אורך, די עזרה איז געווען 14 אמות דאס לענג בארבע עשרה אורך אויף 14 אמות דאס ברייט, על ארבעת רבעי אויף אירע פיר corners והגבול סביב אותה חצי אמה, די קרונות, קרונות איז די לשון אין ענגליש זאגט מען corners, פארוואס? ווייל די corners פון די קאפ איז דא הערנער וואס איז א קרן, קרן זענען צוויי corners. און זאגט מען א unicorn וואס האט איין קארן, אין אידיש זאגט מען א איינהארן, איינהארן, unicorn, קרן איז corner, so עס איז געווען פיר corners, עס קומט די ווארט פון די קרונות, יושבי הקרונות, זיי זיצן ביי די corners. הגבול סביב אותה חצי האמה, די קרונות וואס איז אויפן גבול איז געווען ארום און ארום אויף די פיר ווינקלען א האלבע איל לאנג און א האלבע איל ברייט, פון אינמיטן אויף אלע פיר זייטן, והחק לה אמה סביב, די יסוד פון די עזרה איז געווען איין איל, ארויסגעשטעקט ארום און ארום, ומעלותיו פנות קדם, דעם ארויפגאנג, די מעלותיו, די ארויפגאנג פון די מזבח, וואס הייסט די דריי כבשים, זענען נישט געווען קיין steps, כאטשיג ווען איך בין געווען אין מאראקא, איז געווען איין פלאץ אין מדבר האבן זיי געהאט אויפגעסעט א פאלשן בית המקדש, ווייל זיי האבן געמאכט א פילם האבן זיי געוואלט רעקארדירן, האבן זיי געמאכט די מזבח מיט steps, זיי האבן נישט געוואוסט וועגן דעם וועגן דעם כבש, האבן זיי געמאכט א טרעפס, אבער ס'איז געווען כבשים, זיי זענען געווען אויף די דרום זייט, כדי דער וואס גייט ארויף זאל זיין פנות קדם צו מזרח זייט. ומשמתו ארבע עשרה ערכה בארבע עשרה פסיה על ארבע סטרא, וכדנפא מקיף לה סחור סחור פלגות אמתא, ותשויתו לה אמתא סחור סחור, ודרגין לסלקין דסלקין לה מספנן למדינכא. פסוק י ח, ויאמר אלי, און דער מלאך האט געזאגט צו מיר, בן אדם, נאר יחזקאל הנביא האט באקומען די טיטל, דער אייבערשטער זאגט דו ביסט א מענטש, בן אדם, כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, דער באשעפער, אלה חוקות, דאס זענען די געזעצן, די חוק, די חק, המזבח, פון מזבח ביום עשותו, אין דער טאג וואס וועט געמאכט ווערן, להעלות עליו עולה, ארויפצוברענגען אויף דעם א עולה ולזרוק עליו דם, און שפריצן אויף אים בלוט, ואמר לי בר אדם, כדנן אמר ה' אלוקים, אלין גזירות מטבחה ביום אז בעידותא. לעסוקה עלוי עלותו, ארויסצוברענגען א עולה, ולמזרק, צו שפריצן עלוי דם, נכסס, כדשאיו. ונתתה, און דו זאלסט געבן, ווער דו? מען רעדט דא פון יחזקאל, ווען יחזקאל איז געווען א כהן, איז געווען יחזקאל נאך געווען א כהן. אל הכהנים הלוויים, זאלסט געבן צו די כהנים וואס קומען ארויף פון שבט לוי, אשר הם, וואס זיי זענען געווען מזרע צדוק, פון די קינדער פון צדוק הכהן, צדוק הכהן איז געווען דער ערשטער כהן אין בית המקדש פון שלמה המלך, וועגן דעם ווערן זיי אנגערופן בזרע צדוק, נאום השם אלוקים הקרובים אלי, נאום השם אלוקים לשרתני, מיך צו באדינען, זאגט דער אייבערשטער, פר בן בקר, זאלסט געבן א יונגע רינדער, לחטאת, פאר א קרבן חטאת, ותתן לכהני לוי, די כהנים וואס זיי קומען פון לוי, די אינם מזרע דצדוק וואס זענען שטאמען פון זרע פון צדוק הכהן, דקרובין לפולחנא, וואס זענען נאנט צו מיר, פון מיין ארבעט, אמר ה' אלקים, לשמשי קדמי זאל מיך באדינען, תור בר תורי לחטאתו. זאגט די משלי, גם אויל מחריש חכם יחשב אותם שפתיו נבון, מ'האט נעכטן געלערנט דאס אויכעט, אז אמאל א מענטש וואס איז נישט דער גרעסטער חכם, אבער וויבאלד ער איז שטיל, ער רעדט נישט צופיל, קען מען אים אפילו חושד זיין אז ער איז קלוג, ער איז אזוי שטיל אז מען קען נאך מיינען ער איז קלוג אויך. עס מיינט צו זאגן אין other words, ווען מען זאגט סייג לחכמה שתיקה, מיינט עס א אמת'ע זאך, אז א מענטש וואס איז שטיל, ער רופט זיך נישט אן אייביג ווען מען דארף נישט, מיינט צו זאגן אז ער האט שוין חכמה מיט דעם, אפילו ער איז נישט דער גרעסטער חכם, כאטשיג מענטשן מיינען ער איז א קלוג, און נאך מער, אז אפילו ער איז טאקע נישט דער גרעסטער חכם, אויב ער איז שטיל און ער הערט אויס, און ער הערט אויס און ער זאפט אן נאך און נאך information, guess what, גייט ער טאקע ווערן קלוג. so silence און לאזן הערן פון א צווייטן איז נישט נאר א sign of wisdom, ס'איז אויך נאר א סגולה צו ווערן קלוג. אז איינער וואס איז נישט busy אייביג נאר ער האט צו זאגן און ער קען נישט הערן פון א צווייטן, ער ווערט ער האט זאגן זאכן און איינער רעדט צו אים ער פיצט אראפ ער האט נישט צו הערן, דאס מיינט צו זאגן ער בלייבט stuck נאר מיט די information וואס ער האט, אבער ער וויל האבן נאך information, ער וויל האבן נאך דעת, אדער ווי אונז רופן data, א מענטש וויל collect ן נאך data, דאס קומט פון די ווארט דעת, איז ממילא, מען האלט יעצט אין מלא הארץ דעה את השם, דאס מיינט צו זאגן די data וואס די גאנצע וועלט קען מיטהאלטן יעצט אז די אייבערשטער האט געטון מיט די גאנצע וועלט דא, ס'איז די דעת. so גם אויל מחריש חכם יחשב, ווערט גערעכנט ווי א חכם, אוטם שפתיו נבון, ער האט זיך פארשטאפט מיט זיין הארץ וועט ער נאך טאקע ווערן א קלוגער אויך. לתאוה יבקש נפרד, דער וואס נפרד מיינט דער וואס שיילט זיך אפ פונעם אייבערשטן, דאס הייסט ער ער לאזט אפ דעם אייבערשטן, דאס הייסט ער איז נישט connected צום אייבערשטן, דעמאלטס וואס געשען, ער זוכט נאך צו גיין תאוות, בכל תושיו יתגלה, אין יעדע פלאץ וואו מען לערנט תורה ווערט אנטפלעקט ווערן זיין שאנד. so דא נאך א זאך איז, אז נאך אסאך פשטים מיט דעם, נאך א פשט איז, אז וויבאלד ער איז אפגעטיילט פון תורה, איז נעמט אים נעמען אים איבער די תאוות, און דעם פארקערט טאמער ער פילט זיך אן מיט תורה משחיה לבית מדרש, ווען א מענטש האט תאוות און ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, אבער ער פילט אן זיין צייט מיט תורה, באמערקט ער פלוצלינג ווי די צוויי קענען נישט זיצן צוזאמען, ער רוקט זיך ארויס. אזוי ווי מענטשן האבן מיך פארציילט, אז זיי זענען געגאנגען ליידיג, זיי האבן נישט געהאט קיין עכטע, ווי הייסט עס נאר, זיי האבן אנגעהויבן צו לערנען חק, און די שעה א טאג וואס זיי לערנען, דאס געבט זיי א מורא'דיגע inspiration פאר די גאנצן טאג, צו קענען זיך קאנטראלן און האלטן אויף זיינע אויף זיינע אישוס. לא יחפוץ כסיל בתבונה, דער נאר באגערט נישט צו מערן פארשטאנדיגקייט, ער זוכט נישט קיין נאר קיין נאך חכמה, כי אם בהתגלות לבו, נאר צו אנטפלעקן די ביסל חכמה אין זיין הארץ, ער האט אביסל קלוגשאפט למשל, האט אביסל וויסן און ער busy נאר צו זאגן די פאר זאכן, אבער ווען ס'קומט צו הערן עפעס, אה, אה, ב, ב, אזא איינער איז זיין גאנצע חכמה בלייבט ער א כסיל, אזוי ווי ר' מאיר שלעזינגער זאל זיין געזונט, מיין רבי, מיין ראש ישיבה, מיין רבי מובהק, די זון פון די late די הייליגע רבי אליקים שלעזינגער, די ראש ישיבה זכותו יגן עלינו זכר צדיק לברכה, האט פלעגט אייביג זאגן אז וואס פשט איינער וואס הייסט א איבערגעקלוגטער איז נישט קיין גרויסער חכם, וואס פשט? ער איז דאך איבערקלוג. האט ער מסביר געווען זייער פשוט, אז א מענטש באקומט א certain amount פון חכמה, איינער האט ביז דא, איינער ביז דא, איינער ביז דא, so איינער וואס האט ביז דא, און ער ווייסט איך האב ביז דא, איך וויל הערן נאך, געט ער פלאץ אנצופילן. טאמער איינער האט ביז דא, און ער זאגט איך האב ביז דא, איז ער busy נאר צו שטאלצירן זיך מיט דעם דא, דא האט ער גארנישט. ס'מיינט צו זאגן אז ער ערלויבט זיך נישט, לא יחפץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות לבו. בבוא רשע גם, בבוא רשע בא גם בוז. ווען ס'קומט די רשע קומט אויך מיט שאנד, דאס מיינט צו זאגן אז ועם קלון חרפה מיט איינעם וואס טוט שענדליכע מעשים קומט מיט א שאנד. so דאס איז אויך א זאך ווען איינער זעהט אויף איינעם שלעכטס א גאנצן צייט, מיינט צו זאגן אז ער איז שלעכט. כל הפוסל במומו פוסל, אזוי ווי דער הייליגער בעל שם הקדוש זאגט אז יעדער מענטש קוקט אן א צווייטן מענטש ווי אין א שפיגל. אז זעהט ער אויף יענעם שאנד מיט שלעכטיגקייטן, מיינט צו זאגן אז ער דאס דארף ער ארבעטן אויף. און טאמער זעהט ער אויף יענעם ווי הייליג און ווי amazing יענער איז און ווי גוט ער איז, זאלסטו וויסן אז דו ביסט אויף א גוטן פלאץ. דאס טייטשט אז די קענען זוכה זיין צו זען די נקודה טובה, אזוי ווי ר' נחמן זאגט אין תורה רפ"ב, גם בעצמו, די זעלבע זאך קען מען מיט זיך אויך טון, קוק אין יעדן איינעם די גוטע נקודה טובה וועסטו אויך קענען זען אין זיך די נקודה טובה, אבער חלילה וחס טאמער זעט מען נאר די נקודה רע אין יענעם, נעבעך לעבט מען א לעבן אז יענער אז די רע איז איז אין דיך און דו קענסט נישט פטור ווערן פון דעם, so דאס שפיגעלע איז זייער וויכטיג, ווייל כל הפוסל, איינער וואס פסל'ט א צווייטן, במומו פוסל, פסל'ט ער מיט וואס ער struggle ט מיט. so דאס איז א עצה טובה, האט דער בעל שם הקדוש געזאגט, אז טאמער איינער זעט אז דו האסט אויף איינעם, אויף יענעם געטראפן עפעס א שאנד אדער עפעס א שלעכטיגקייט, זאלסטו גלייך נעמען און מאכן א חשבון נפש, מיט וואס קען איך מיך פארבעסערן אין די זאך וואס איך האב געזען שלעכט אין יענעם. און אזוי ווי ער האט פארציילט א מעשה וועגן חילול שבת אמאל, אז ער האט געזען איינעם חילול שבת, ער האט זיך שנעל געגעבן א א מתבונן אז ער איז טאקע א certain זאך געווען נישט געווען גענוג מקפיד געווען, נאר ווייל דעם ווייל ער האט געזען אין יענעם האט ער באמערקט דאס, און אזוי ווי ער האט אנגעהויבן תשובה טון האט ער שוין נישט געזען אויף יענעם קיין שום שלעכטס. וואס? אה יא דאס איז געווען א תלמיד חכם געווען חילול שבת, און ער האט ס'איז געווען א ביזי בזיון תלמיד חכם, און ער האט געשוויגן. על כל פנים זעט מען אונז דא אז אין יעדע פסוק אין משלי איז וועגן דעם הייסט עס משלי, ס'איז משלים, ווייל יעדן פסוק איז נאר צען ניין ווערטער, אבער מ'קען אויף דעם יעדן פסוק אליינס קען מען מאכן א עקסטערע שיעור פאר זיך, און אריינקריכן און אריין זען די טיפקייט פון יעדעס ווארט וואס שלמה המלך מיט זיין גרויס חכמה זאגט אונז, און האט עס איבערגעלאזט פאר אונז, און אונז זאל מען קענען דאס לערנען. זאגט די הייליגע משנה, מסכת שבת פרק כ'. מ'גייט יעצט אריין דא, מ'גיימיר יעצט אנהייבן, מ'גייט דאך שוין קומען יעצט פורים, פסח, די ימי היין, משתה ושמחה ווען מ'טרינקט וויין, די ד' כוסות און טרינקט וויין, דארף מען פארשטיין, היינטיגע וויינען קומען שוין געפילטערט גרייט, unfiltered אפילו, זיי קומען זיי גרייט, נאך אביסל, אביסל, אביסל קען מען זען, אויב ס'ליגט לאנג זעט מען אונטן זאץ, אבער אמאל די וויין וואס מ'האט געמאכט, מ'האט געדארפט עס איבערזיפן און איבערזיפן, און ס'איז געווען אזעלכע special cheese cloths אדער אזעלכע זיפן וואס מ'האט געלייגט און ארויפלייגן, די שאלה איז אויף שבת ווען מ'לייגט עס ארויף, צו ס'הייסט נישט קיין בורר, ווייל מען קלויבט אויס די אוכל, די וויין, און די פסולת איז דא אויבן. צו עס הייסט נישט, צו עס הייסט יא. צו דעם גייען מיר אריינגיין דא אין די הלכות. נאכדעם איז נאך א פראבלעם, אז דו האסט א פאס און דו לייגסט ארויף אויף דעם א קלאוו, צו עס הייסט א אוהל. דו לייגסט יעצט ארויף א אוהל. ס'איז די אלע אישוס וואס מענטשן כאפן נישט, וואס קען געשען בשעת day to day זאכן שבת, צו עס איז א שאלה צו נישט. לחיים. זאגט די משנה אזוי, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אזוי, תולין את המשמרת ביום ביום טוב, מען מעג ארויפהענגען, ארויפלייגן אויף א גלאז אדער אויף א אנדערע כלי, די משמרת מיינט זיך אז אדורך זיי ביום טוב אין יום טוב. ונותנין לתליה, מען מעג אריינגיסן וויין דורך א הענגעדיגע דורך זיי בשבת אין שבת. און איך זאג נישט אז האט מורא וועגן בורר. וחכמים אומרים אין תולין, מ'זאל נישט אויפוועגן עסן משמרת ביום טוב אין עושין תליה בשבת, איך האב יא מורא פון די מלאכות, אבל עושין תליה, מ'מעג אריינגיסן אין דעם דורכזאך ביום טוב אין יום טוב. ווייל מ'מאכט דערמיט א אוהל ארעי, שבת טאר מען נישט אריינגיסן אין דורכזאך ווייל זיי האלטן אז דאס איז יא בורר. משנה בית, נותנין מים, מ'מעג ארויפגיסן וואסער על גבי השמרים, אויף די וויין זאץ, בשביל שיצלו, ס'זאל ווערן לויטער. ס'דא צוויי פשטים, איין פשט איז, מ'זאל ארויפגיסן וואסער אויף די וויין זאץ וואס געפינט זיך אין דעם דורכזייער, אז כדי די זאץ זאל ווערן לויטער און קלארער, אז ס'זאל ארויס, וואס טייטש אזוי, ווען מ'לייגט ארויף די net און ס'ווערט אנגעפולט מיט זאץ, יעצט גיסט ער נאך, ס'איז געבלאקט, so וויל ער גיסן דארטן ארויף וואסער, ס'זאל זיך קלאר clarify ען, זאגט ער מ'מעג עס ארויף לייגן שיצלו. נאך א פשט איז, אז ער וויל נוצן די וויין זאץ און ער מישט עס מיט וואסער, ווערט עס אז נאך אזא מין וויין, ווייל דאס איז די concentrate מיט די water, ס'ווערט עס עפעס א נייע מין 99% water type of וויין. און מסננין את היין, מען מעג דורכזייען די וויין וואס איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט ריין, בסודרין דורך טיכלעך, ובכפיפה מצרית, כפיפה מצרית איז אזעלכע baskets גע weave ט דורך לולב בלעטער, מען מאכט, מען געמאכט special אזעלכע לולב בלעטער, מען האט עס דורכגעזייט, ס'איז געווען אזא מין זייער. ונותנין ביצה, מען מעג אריינלייגן שבת א איי במסננת של חרדל, און א דורכזייער פון חרדל איז אזעלכע mustard, דאס טייטש, ס'ציט אריין אין זיך די שמוץ פון די mustard, מען מעג עס טון שבת. די ווארט משמרת קומט פון שמרים פון די זאץ, און מסננת הייסט א דורכזיכטיג פאר אנדערע זאכן. ועושין אנימלין, מען מעג מאכן האניג וויין בשבת, וואס איז געווען האניג וויין? מ'פלעגט נעמען וויין מיט האניג מיט נאך spices, און פון דעם האט מען געמאכט אזא מין cough syrup אזוי ווי. מ'האט געמאכט אזא מין דאס. רבי יהודה אומר בשבת, אין שבת מעג מען די האניג וויין מאכן בכוס אין א בעכער, ביום טוב מעג מען עס מאכן בלגן אין א קריג, ובמועד אין יום חול המועד מעג מען עס מאכן אפילו בחבית אין א פאס. רבי צדוק אומר, הכל לפי האורחים, ס'גייט נישט אז די טאג מעג מען מאכן דאס, נאר ווענדט זיך, האסט א גרויסע עולם געסט מעגסט מאכן א פאס, מאכסט נאר פאר די family קענסט עס מאכן אין א לגים, מאכסט עס נאר פאר דיך מאך עס אין א כוס. משנה ג', אין שורין מען טאר נישט ווייקן שבת את החילתית, חילתית איז א מין גראז וואס איז גוט פאר הארץ קראנקייט, ס'איז א פאר א אמאליגע צייטן נישט געווען קיין medication אזוי ווי היינט, מען איז אריין צו א דאקטער און מען האט געזאגט מען האט גענומען א א paper מען האט געקאטשקעט א ווארט וואס קיינער קען נישט ליינען מען האט עס געגעבן פאר אים און מען האט געטשארדזשט די insurance און מען האט גענומען נעם צוויי פון דעם א יעדן טאג, ס'איז געווען specialties מיט גראזעלעך, די גראז זאלסטו נעמען פאר דעם און די גראז זאלסטו נעמען פאר דעם, און ס'איז נאך אלץ, ס'איז נאך אלץ דא, נאר ס'איז געווארן פארלוירן אביסל די חכמה, ווייל יעדער איינער איז שוין געווארן איבערגענומען מיט די medical field. But איך געדענק אמאל האב איך געהאט poison ivy, און כ'האב געטרייט די קריעם און יענע קריעם ס'האט נישט געארבעט, ווילאנג כ'האב געטראפן עפעס א natural דאקטער אויבן אין וואודסטאק ערגעץ אין upstate, און זיי האבן מיך פארציילט אז דארט ווי ס'וואקסט poison ivy, לעבן דעם וואקסט עפעס א געלן גראז, וואס יענע געלע גראז איז די גרעסטע רפואה פאר דעם. וואס דארף מען טון? מען דארף עס צומאלן, צורייבן אדער צוקייען. און נאכדעם נעמט מען דאס, מען לייגט עס ארויף, און עס האט געארבעט וואונדער איבער וואונדער. זאגט ער די רפואה, אז די אייבערשטער באשאפט די רפואה פאר די מכה, מיינט צו זאגן literally, טאמער זוכסטו די רפואה פאר א מכה, זוך לעבן די מכה, דארטן געפינט זיך די רפואה אויכעט. Okay, so אין שורין את החילתית, די חילתית גראז, די גמרא זאגט ס'איז אזא מין גראז וואס איז גוט פאר הארץ קראנקייטן, בפושרין, און פושרין איז לוילעך וואסער, אבל נותנין לתוך החומץ, מען מעג עס אריינלייגן אין עס אין עסיג, ווייל ווייקן אין וואסער טאר מען נישט ווייל ס'הייסט אזוי ווי א עיבור דחול, אבער אריינלייגן אין עסיג מעג מען, ווייל געווענליך טוט מען לייגט מען נישט אריין אין עסיג, נאר ווען מען וויל עס איינטונקען און צו עסן, ואין שורין את הכרשינין, מען טאר נישט ווייקן די כרשינין אויך א מין געוויקס וואס ווערט געגעסן געווענליך דורך בהמות, ס'איז בעסער צו עסן ווען מ'נעמט ארויס די פסולת דורך ווייקן אין וואסער, די פסולת שווימט ארויף אויף די וואסער, אבער מ'נעמט אראפ די פסולת דורכן רייבן און נעמט אראפ די שאלעכצלעך. ולא שפין אותן, מ'טאר זיי נישט רייבן אראפצונעמען די שאלעכץ, אבל נותנין, מ'מעג זיי אריינלייגן לתוך הכברה אין א זיפ, או לתוך הכלכלה אדער אין א basket. אין כוברין, מ'טאר נישט אדורכזיפן את התבן, די שטרוי, די איד האט זיך געטראפן, האט געהייסן יענקל תבן, ווייל די original אידישע ווארט איז געווען שטרוי, האסטו דא בכברה און דורך א זיפ, ולא יתננו און מ'טאר עס נישט ארויפלייגן, אגב א מקום גבוה אויף א הויכע פלאץ בשביל שירד המוץ אז די שאלעכץ זאל אראפפאלן, אבל נוטל הוא, מ'מעג נעמען די שטרוי בכברה און מיט א זיפ, ונותן לתוך האבוס און עס אריינלייגן אין די שיסל ווי די בהמות עסן, פון ווי די בהמות עסן. פארוואס? ווייל די דין איז אז דבר שאינו מתכוון מותר. ער האט נישט אינזין געהאט צו מאכן א מלאכה מיט דעם. משנה ד', גורפין, מען מעג אויסשארן שבת מלפני הפטם, פון די שיסל וואס איז פאר דעם אקס וואס מען שטאפט מיט עסן, און מסלקין לצדדים מען מעג אוועקשטעלן די זייטן מפני הרעי פון וועגן די מיסט, דברי רב דוסי אזוי זאגט רב דוסי, וחכמים אומרים נוטלין מלפני בהמה זו ונותנין לפני בהמה זו, ווייל ס'איז בשבת און שבת, פארוואס? ווייל ס'איז געווען certain בהמות האבן נישט געקענט, זיי האבן זיך געעקלט פון עסן, למשל א אקס מיט א אייזל, א אקס קען עסן פון זיין אייגענע עסן. א אקס ווען ער touch ט די עסן, זיין זיין צונג, זיין שליים, גיסט זיך אריין דארטן, but ער רעגט זיך נישט אויף זיין אייגענע עסן, עסט ער נאך. אבער א אייזל איז א גאנץ א מפונק ווען ס'קומט צו דעם, ער זעט די אקס האט געגעסן פון דעם? פוי! אזא אייזל דער. okay. משנה ה'. הקש שעל גבי המיטה, די שטרוי וואס ליגט אויף א בעט, לא ינענע בידו, טאר מען עס נישט שאקלען מיט די האנט, אלא מנענע בגופו, נאר מיט זיין גוף קען ער עס שאקלען עס זאל זיך באקוועם מאכן. ואם היה מאכל בהמה, אויב די שטרוי איז געווען צו עסן פאר די בהמה, או שהיה עליו כר אדער ס'איז געלעגן אויף דעם א קישן ציך, או סדין אדער א ליילעך, מנענע בידו מעג מען שוין יא שאקלען מיט די האנט, ווייל מען האט קלאר געמאכט אז דער שטרוי איז נישט צו פארברענען נאר צו עסן פאר א בהמה אדער צו לייגן זיך דערויף, און במילא איז עס נישט קיין מוקצה. מכבש של בעלי בתים, א פרעס פון בעלי בתים, די פרעס איז געווען צוויי ברעטער, און מען לייגט אריין א קלייד, וואס הייסט א פרעס מיינט זאגן א ביגל, א press machine, מען האט גענומען א קלייד, מען האט עס אריינגעלייגט צווישן צוויי ברעטער, און מען האט עס צוזאם געמאכט, און נאכדעם ווערט די קלייד אויסגעפרעסט, מתירין מעג מען עס אויפמאכן א חלק פון די פרעס, און ארויסנעמען די קלייד פון דארטן, סאו דער נאגל מען געבט א דריי אויף מען נעמט עס ארויס, אבל לא כובשין מען טאר עס נישט פרעסן. און פון שאקאווסן און אויך פון די וועשערס די די professionals לא הגיעו ביי זיין שיטה ווייל דאס איז שוין א מלאכה. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אם היה מטה בערב שבת אויב די פרעס איז געווען אפן פאר שבת מתיר את כולה מעג ער עס אויפמאכן אינגאנצן ושומטו און עס ארויסציען געהעריג די קלייד. זאגט די גמרא מסכת שבת דף קמ עמוד ב' אמר רב קטינא דער רשש האט גורס געווען דא אמר רב חסדא אמר רב קטינא פארוואס ווייל פון דא ווייטער גייסטו זען ווי ס'שטייט ואמר רב חסדא ואמר רב חסדא ואמר רב חסדא, געווענליך די ואמר רב יענער שטייט נאכדעם וואס יענער איז געשטאנען די ערשטע מאל, דערמאנט מען נאך אסאך אסאך פון זיינע מימרות, אבער דא שטייט אמר רב קטינא נאכדעם שטייט ואמר רב חסדא ואמר רב חסדא די גאנצע צייט, so ממילא האט דער רשש גורס געוועזן דא אמר רב חסדא אמר רב קטינא, העומד באמצע המיטה, א מענטש שטייט אינמיטן א בעט, א בעט וואס איז מיוחד פאר א מאן און א ווייב, און ער שטעלט זיך אינמיטן דארטן, כאילו עומד בכריסה של אשה, איז כאילו ער שטייט חלילה וחס אויף א בויך פון א פרוי, וואס מיינט צו זאגן, ס'איז נישט, דארפסט קענען ערלויבן צו געבן privacy פאר יענעם, דאס איז א זאך וואס איז מיוחד פאר א מאן און א ווייב, האסט נישט צו זוכן דארט, א מענטש דארף וויסן ווי זיין פלאץ איז, און אז זוכסט דארטן איז כאילו דו jump סט אויף א חלילה וחס אויף א פרוי, און די רשי זאגט אז ס'קען צוברענגען צו ירידים, meaning to say, ס'איז דא יעדע איינער האט זיין פלאץ וואס איז מיוחד פאר אים, מען דארף וויסן this is not your place, שטיי ארויס פון דא. ואמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט אזוי, בר בי רב, א תלמיד חכם, דלא נפישא ליה ריפתא, וואס האט נישט צו עסן ברויט, ער האט נישט קיין סאך ברויט צו עסן, לא ליכול ירקא, זאל נישט עסן קיין vegetables משום דגריר, ווייל די ירקות מאכן אפעטיט צו וועלן עסן מער. in other words, לייג דיך נישט אריין אין א מצב אז דו זאלסט מוזן עסן מער יעצט, יעצט מוז איך האבן dips, דו מוזט וועלן האבן ברויט, דו האסט דאך אבער נישט, so אייביג זאלסטו זארג טראכטן אויף א וועג, ס'זאל זיין א קלוגע וועג, זאלסט נישט דארפן עפעס עסן, זאלסט דיך נאכשלעפן זאכן. די אלע זאכן וואס די גמרא זאגט דא, sound ווי פראקטישע ideas, but איך בין זיכער ס'ליגט זייער אסאך העכערע זאכן. אזוי ווי אונז האבן געזען פאריגע וואך אז ווען מ'זאגט לחם מיינט עס עפעס אנדערש, אזוי אויך ווען די חכמים האבן גערעדט וועגן די זאכן וואס מיינט ברויט, וואס מיינט דאס, איז חוץ פון דעם זיי האבן געגעבן פראקטישע עצות, און חוץ פון זיי האבן געגעבן מידות טובות ווי זיי זאלן זיך באדינען און נישט יענעם אביסל manners און פארשטיין יענעם און דאס און פון זיך אליינס אויך האבן אביסל רעספעקט פאר די אייגענע body, נישט אנרייצן די body, איז אויך דא ליגט אין דעם אסאך באהאלטענע זאכן, מען קוקט אריין אין ר' נחמן אין די ערשטע פאר תורות זעט מען ווי זיי נעמט קליינע מימרות וואס sound ווי פלעינע מעשות פון גמרא, און דו זעסט עס ליגט דארט מורא'דיגע טיפע ענינים, so אונז מיר נאר אדורכגיין די פשוט פשט פון עס, אבער מען זאל וויסן. ואמר רב חסדא נאך האט רב חסדא געזאגט, אנא לא בעניתי, איך האב נישט געגעסן, אני לא בעניותי אכלי ירקא, ולא בעתירותי אכלי ירקא, איך האב נישט געגעסן קיין ירקות נישט ווען איך בין געווען ארעם, און אויך נישט ווען איך בין שוין געווען רייך. פארוואס? בעניותי ווען איך בין געווען ארעם האב איך נישט געגעסן קיין greens, משום דגריר, ווייל איך האב געוואוסט עס וועט מיך מאכן אפעטיט צו עסן מער ברויט, און איך האב נישט געהאט, האב איך נישט געגעסן. בעתירותי ווען איך בין שוין רייך געווען האב איך נישט געגעסן קיין greens, דאמינא ווייל איך האב געזאגט, היכא דעייל ירקא ליעול בישרא וחוה, אז איך האב פלאץ אריינצוגעבן vegetables, זאל בעסער אריינגיין פלייש און פיש. אזוי האט מען געפרעגט א גערער איד וואס האט זיך שוין נישט געקענט רירן, האט מען געזאגט, נו, א וואס א פיקל? וואס א פיקל? ווען איך האב פלאץ פאר א פיקל לייג איך אריין נאך א פולקע. במקום פון א פולקע איז א פולקע. אבער דאס איז זיכער אסאך ענינים, העכערע ענינים אין דעם. אבער פשוט פשט איז simple אז be mindful מיט וואס דו עסט, און נישט יעצט פרעס דיך אן מיט זאכן וואס ס'גייט דיך סתם אנשטאפן, און נישט געזונטע זאכן, זאגט אז איך אז איך קען choose ן צווישן דאס און דעם, וויל איך מיך וויל איך ענדערש נעמען פראטין, אדער איך וויל נעמען עפעס וואס גייט מיך העלפן מיין body מאכן שטארק, עפעס וואס זאל קענען נוצן מיין מח צו לערנען, נישט מיך פארשטאפן מיין whatever ס'זאל נאר זיין, דארף מען זיין mindful אין עסן. ואמר רב חסדא, נאך האט רב חסדא געזאגט, האי מאן דאפשר ליה למיכל נהמא דשערי. א מענטש האט די מעגליכקייט צו עסן ברויט פון שעורים, פון גערשטן, ואכל דחיטי, אבער ער עסט פון ווייץ, ווייץ איז געווען טייערער, קעבר משום בל תשחית, האט ער עובר משום בל תשחית. איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי עס איינטייטשן אין היינטיגע צייטן, but basically איינער וואס קען עסן געהעריגע ברויט און ער מוז האבן sourdough וואס קאסט דריי מאל די פרייז, איז אויך בל תשחית. קענסט דאך עסן regular ברויט, וואס דארפסטו דאס? ס'דא מענטשן אזוי ווי איך גראדע, וואס איך בין זייער sensitive צו regular ווייץ, בכלל אמעריקאנער ווייץ אפילו sourdough, but sourdough איז מיר אביסל לייכטער. די ווייץ גראדע פון אנדערע third world countries, למשל מאראקא, שאדט מיך בכלל נישט. אפילו פון אוקריינע איז מיר די ווייץ בעסער. אבער די ווייץ אין אמעריקע, און די ווי מער פארגעשריטן די ווייץ איז, אלץ שווערער איז. פארוואס? ווייל זיי לייגן אריין אזעלכע genetically modified כוחות אז א פיצעלע ווייץ זאל וואקסן טויזענטער ווייצן, און וואס געשענט איז אז רוב מענטשן טאקע קענען עס עסן געהעריג, but ס'דא מענטשן וואס זענען sensitive זייערע געדערים, דאס מיינט צו זאגן אז אזא מין, ס'איז foreign פאר דיין גוף. זאג וואס טוסטו? דו ווילסט, אה דו ווילסט יערן? Okay איך וועל מאכן יערן. עס הייבט אן צו יערן די בויך, עס ווערט אנגעפילט די gluten הייבט אן צו מאכן inflammation אין די גוף, ווייל עכט איז עס געמאכט געווארן צו inflame ען און צו מאכן מער ווייץ זאל וואקסן מער, אז די ביזנעס זאל זיין מער cash. so וואס געשענט איז אז מען ווערט sensitive, ממילא sourdough וויבאלד ס'איז fermented, די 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 starter איז fermented, מען נעמט זויערטייג, שאור איז זויער, so מען נעמט די זויערטייג און מ'לאזט עס ferment ן, די fermentation איז געזונט וועגן דעם זויער קרויט, sauerkraut, און און זויערע pickles, נישט געמאכט מיט פאלשע זאכן מיט וואס מען גיבט א ווארף אריין און ס'ווערט, דאס וואס לאזט עכט ferment ן, די fermented צוויקל און fermented vegetables, דאס איז געזונט פאר די קישקעס, דאס ארבעט יא גוט. על כל פנים, איז איינער וואס קען עסן געהעריגע ווייץ, אבער איינער וואס קען עסן גערשטן ברויט און ער עסט ווייץ ברויט, איז אויך בל תשחית. ואמר רב פפא, רב פפא האט געזאגט, האי מאן דאפשר למישתי שיכרא, א מענטש קען טרינקען ביר, ושתי חמרא און ער טרינקט וויין, איז אויך משום משום בל תשחית. זאגט די גמרא, ולאו מילתא היא, ס'איז אבער נישט אזוי, בל תשחית דגופא עדיף, וואס? וואס הייסט ער קענען קען מען עסן סתם ברויט. ער קען afford ן, ער קען afford ן יעצט ביר אדער קען afford ן וויין, און ער האט א מעגליכקייט צו טרינקען ביר, ולאו מילתא היא איז אבער נישט אזוי ווייל תשחית דגופא עדיף, עס נישט קאלע מאכן די גוף דורך טרינקען ביר אנשטאטס וויין איז וויכטיגער. יעצט דא אויף דעם איז דא א גאנצע זאך, ווייל אונז ווייסט מען רב פפא, וואס איז געווען רב פפא'ס ביזנעס ווייסטו? ער פלעגט מאכן ביר. ס'איז געווען באדווייזער, מילער און רב פפא. רב פפא'ס ביר איז געווען, האבן געזאגט מענטשן אז אה, רב פפא האט געזאגט אז ענדערש זאל מען טרינקען ביר ווייל ער מיינט די ביזנעס דא. ס'איז געווען א advertisement basically, ווילט איר טרינקען, טרינקט ביר, נישט קיין וויין. אבער זאגט ער ולאו מילתא היא, אזוי זאגט רב פפא איז געווען אין דף קי"ח שטייט אז רב פפא זאגט מען האט מיך חושד געווען אויף עפעס א זאך וואס איז נישט געווען אמת. איז זאגן די מפרשים אז דאס האט ער געמיינט דא, אז סתם געווען א חשד, ער האט נישט געזאגט וועגן ער האט געהאט א נגיעה פאר דעם, ער האט עס נאר געקענט גוט די מלאכה פון ביר. ואמר רב חסדא, נאך האט רב חסדא געזאגט, בר בי רב, תלמיד חכם פון בית מדרש, דזבין אומצא, ער האט נישט צופיל געלט, ער קויפט זיך א שטיקל פלייש, ליזבין אונקא, ער האט נאר געלט צו קויפן איין שטיקל פלייש, וואס זאל ער קויפן? זאל ער קויפן די האלז פון די בהמה, פארוואס? דאית ביה תלתא מיני בישרא, די האלז האט דריי מיני פליישן, ס'האט א פעט פלייש, ס'האט א מאגער פלייש, ס'האט אויך די אדער פון די האלז, so דו קענסט taste ן א גאנצע א smorgasbord נאר ביים קויפן איין גערגל, איין העלזל. ואמר רב חסדא, נאך האט רב חסדא געזאגט, בר בי רב, א תלמיד פון בית מדרש האט נישט צופיל געלט, לא ליתיב אציפתא חדתא, זאל נישט זיצן אויף א נייע פרישע טעפיך וואס איז געמאכט פון גראז, דמכליא מאניה, ווייל די גרינע גראז, די פרישע גראז גייט מאכן שמוציג זיינע קליידער. so watch אויף דיינע watch אויף דיינע קליידער ס'זאל נישט ווערן קאליע. ואמר רב חסדא נאך האט רב חסדא געזאגט, בר בי רב, א תלמיד חכם לא לישדר מאניה לאושפיזיה לחבריה ער זאל נישט שיקן זיינע וועש צו וואשן ביי די בעל הבית ווי ער וואוינט, דלאו אורח ארעא וואס איז נישט קיין דרך ארץ, דמא חזו ביה מידי ואתי למגניא, אז אפשר די זאלן זען עפעס און ס'איז שמוציג דארטן, און די די תלמיד וועט וועט פארלירן זיין חשיבות ביים בעל הבית, ער זאגט נאר ביסט א שמוציגע אינגערמאן, ער האט נישט געוואלט, so keep respect די כבוד התורה, ביסט א תלמיד חכם, keep keep your respect. אמר להו רב חסדא לבנתיה, רב חסדא האט אנגעזאגט פאר זיינע טעכטער, תיהוי צניעותן באפי גברייכו, עס זאל זיין צניעות'דיג front פון ענקערע מענער, meaning to say, צניעות'דיג פארשטייט זיך מיינט אויך צניעות'דיג אין קליידער, but מיינט אויך צניעות'דיג באשיידן, זייטס איידל, זייטס איידל כדי אז ענקערע ווייבער און ענקערע מענער זאלן אייביג הנאה האבן, נישט don't be gross ווי מען זאגט, לא תיכלו נהמא באפי גברייכו, פרעסט נישט קיין ברויט אין front פון זיי, כאפ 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 כאפ, ווייל ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין פרויענישע זאך, ס'איז נישט classy, ס'איז נישט איידל, און די זאלן עסן אזוי פיל און זיך פארמיסן אויף די מאן אז אה פרעס איך האק sandwiches, מ'רירט זיך, ס'גיסט זיך, ס'רינט זיך, לאז לאז. לא תיכלון ירקא בליליא, עס נישט קיין vegetables ביינאכט, ווייל ס'ווערט א שלעכטע ריח אין מויל, I guess די vegetables וואס זיי האבן געהאט דארטן אין בבל איז געווען מער די איך בער עלעקבאר אך אלע אקבאר. וואס מען גייט אין די שוקס אין די market דארט זעט מען אלע מיני spices, אין די מויל, די מויל זאל נישט שטינקען, I guess דא אויך רעדט ער צו זיי זאלן זיין מענטשליך, זאל זיין מענטשליך, דו גייסט ווערן נאנט, דו גייסט זיין נאנט מיט דיין ווייב און דיין מאן, זאלסטו watch ן וואס דו עסט, אז זאלסט נישט האבן קיין שלעכטע ריח, לא תאכל תמרי בלילה, זאלסט נישט עסן קיין טייטלען ביינאכט, לא תשתון שיכרא בלילה, זאלסט נישט טרינקען קיין ביר ביינאכט, אז זאל נישט מאכן שווער די מאגן, פלוצלינג זאלסטו burp ן און דו ווייסט וואס, לאז. ולא תפנה היכא דמנהגי ברייכם, און נוצן א ארט צו גיין, ארויסצוגיין, זאלסט זיך נישט גיין אויף די זעלבע פלאץ ווי ענקער מענער גייט. דא איז די source פארוואס די toilet זענען אפגעטיילט מענער זייט און פרויען זייט. יעדער איינער זאל זיך האבן זייער אייגענע privacy. וואס? ווער געווען די איידעמער? זעהט זיך געהאט גוטע איידעמער. כי כרכרה אבבה איניש. און ווען מען רופט ביים טיר, ווען א מענטש קלאפט ביים טיר, לא תימרון מנה ווער איז דארטן, אין אראמיש איז דא מנה און מני. מנה איז ווער איז דארטן, מיינט צו ווער, זאלסט נישט פרעגן ווער ביי די טיר מיט א לשון זכר, נאר מיט א לשון נקבה. מני, ווער איז זי? ווער איז דארטן? פארוואס? צוגעוואוינט צו רעדן מיט זכרים, מענער. אז מ'זאל נישט. ווער די פרויען זאלן דאס טון? אה. זאלן זיי רעדן די שפראך ווען מ'רעדט צו פרויען נישט. אה, okay. כ'האב געמיינט מ'זאל נישט מ'זאל נישט misgender ן קיינעם. But. רש"י זאגט בלשונכם מדברים זכרים. אה. מ'זאל זיך מ'זאל זיין יא מ'זאל אובאכט געבן. קיצור in other words, דער חיזוק האט אובאכט געבן מ'זאל זיין מענטשליך, מ'זאל זיין זיך רעכענען מיט א צווייטן, און מ'זאל זיך רעכענען מיט זיך, מ'זאל נישט אריינלייגן זיך אין א פלאץ ווי מ'זאל ווערן חלילה פארעקלט פארן צווייטן, נאר פארקערט, מ'זאל טון נאר זאכן צו מרבה זיין אהבה איינער מיטן צווייטן, און מ'זאל זיין מענטשן, און manners איז זייער important. מאני, אלו manners, זאל זיין די manners. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. ואתה הקרב אליך. שטייט, דאס איז א continuation פון די פריעריגע ואתה וואס ער האט געזאגט די גרויסע זאכן וועגן די ואתה די אות ה'. ואתה הקרב אליך, אמר רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט לא שימש משה בסיהרא, וואס מיינט צו זאגן משה האט נישט באדינט בסיהרא, בסיהרא מיינט צו זאגן וואס איז ווערט אנגערופן די שמש. עד דאיתכלל בכל סטרין ברזא דו'. ווילאנג ס'איז נכלל געווארן פון אלע זייטן די סוד ו' כמה דאוקימנא, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אז דאס איז נכלל אלע זעקס מידות פון די זייער אמתן, דאס איז ו'. תא חזי, געב א זעה, וואס מיינט דאס? מאי כתיב, מתוך בני ישראל לכהנו לי. כ'וואלט געקענט שטיין לכהן לי. זאל מיך באדינען, וואס הייסט לכהנו לי? שטייט לכהן לי לא כתיב, שטייט נישט לכהן לי, אלא לכהנו לי, איז דא א ו' דארטן, וואס איז די איבריגע ו'? לשימושא דיליה, די פאר זיין באדינונג, לשימושא דאות דא, פאר דעם אות וואס הייסט ו', לשימושא דיליה ודאי, וואס מיינט צו זאגן פאר אים פאר די שימוש, לי דא איז לי דא עס אות היי, די פאר מיך דאס איז די אות היי וואס דאס איז מלכות, לאללה, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט ס'איז דא די י' די קיי, און די ו' און די קיי. די ו' איז די זעיר אנפין, די זעקס מידות פון חסד ביז יסוד, דאס איז די ו', און די היי, די לעצטע היי איז מלכות. לעולה, כדי אריינצוגיין אין די שמשון, צו משמש זיין ו' בהיי, די אות ו' וואס איז זעיר אנפין מיט די היי וואס איז מלכות, למהווה כל אחד, צו מייחד זיין אז דאס זאל זיין לי, צו מקיים זיין די ו' פון די מידה פון לי, צו זיין אלעס איינס, ס'זאל ווערן איינס. זכאין אינון ישראל דעלו ונפקי, וואויל זענען די מענטשן וואס גייען אריין אין די סודות התורה און זיי גייען ארויס פון דעם בשלום. ווייל נישט יעדער קען אריינגיין אין דעם, וועגן דעם זאגט מען אונז אייביג, ס'איז העכערע זאכן, ס'איז קליינע אותיות, אונז פארשטייען מיר נישט, אונז זאגן מיר נאר נאך וואס שטייט אין די פירושים, אבער דאס זענען גאר הויכע זאכן, און איינער וואס קריכט אריין דארטן איז עס אביסל dangerous אסאך מאל. במילא זאגט מען וואויל איז פאר די וואס גייען ארויס און קומען אריין און פארשטייען וואס גייט פאר, און זענען נאך אלץ מסודר. וידעין זיי ווייסן ברזא אין די סודות דאורחא דאורייתא אין די וועגן פונעם תורה, למיהך צו קענען גיין באורח שוטה דעם אמת'ן וועג. זאגט ער ווייטער שטייט בתוך מתוך בני ישראל, פרעגט ער אמאי מתוך בני ישראל, וואס פארוואס זאגט ער מתוך בני ישראל, ער קען זאגן מבני ישראל, עפעס וויל מען דא זאגן מיט דעם מתוך, אלא כולל לא יתקרב למהוי חד כדקיות. אלא מתוך בני ישראל, אז אלע ווערן נישט מקרב צו זיין אין די איין יחוד אזוי ווי עס דארף צו זיין, נאר מתוך בני ישראל, דורך די תורה און די מצוות וואס זיי טוען. דהא בני ישראל קיימי לתתא לאבטחא אורחין, ווייל די בני ישראל שטייען אונטן. צו עפענען די וועגן, ולאנהורא, און צו באלייכטן שבילים די וועגן, לאדלקא בצינן, און צו אנצוצינדן די לעכטן, וואס הייסט די לעכטן? די נרות, וואס הייסט די נרות? דאס איז די ספירות, די הויכע ספירות ווערן אנגערופן אורות און נרות, ולקרבא כולא, און צו מקרב זיין אלע, מתתא לעילא, פון אונטן, ווי דא אונטן וואס אונז ארבעט מיר ארום דא, לעילא אויף אויבן, למהוי כולא חד, אז אלעס זאל זיין איינס. ובגין כך כתיב, וועגן דעם שטייט, ואתם הדבקים בה' אלקיכם, עטס זענטס connected, דאס טייטש אזוי, עטס connect דעם אייבערשטער בה' אלקיכם, חיים כולכם היום. דאס מיינט צו זאגן, ואתה הקרב אליך, דו גייסט ווערן נענטער, ברענגען נענטער, וואס דעם זאגט מען לשם יחוד, קודשא בריך הוא, ושכינתיה. so וואס הייסט וואס הייסט די קרבו? קרבו ווייזט אז א ווייטנס וואס איז געווארן נענטער, און נישט אויף א יחוד. אמר רבי שמעון, כולהו איהו קריבה, אפילו דער יחוד ווערט אנגערופן אויף דעם נאמען פון קריבה, למען דידע ליחדא יחידא, אז מ'זאל וויסן צו מייחד זיין א יחוד, ולמיפלח למריה און צו טון עבודה פאר זיין האר. דהא בזמנא דאשתכח קרבנא כדקא יאות ווען א מענטש טרעפט א קרבן, טרעפט זיך א קרבן וואס האט מקריב געווען ווי עס דארף צו זיין, כדין אתקריב כולא כחדא, האט ער געברענגט אלעס צוזאמען און מייחד געווען די מידות איינס מיטן צווייטן, ונהירא דאנפין, און דאס פנים שיינט אשתכח בעלמא במאי מקדשא, ס'געפינט זיך אויפן וועלט אין בית המקדש האט דער אייבערשטער באלייכט זיין פנים פאר די וועלט, ואתכפיא, און ס'ווערט נכנע, ואתכסיא, און ס'ווערט באדעקט סטרא אחרא די צד הטומאה, די סטרא אחרא, ושליט, און ס'איז שולט סטרא קדישא, די סטרא קדישא איז שולט בנהירא מיט א שיין, מיט א ליכטיגקייט, וחדי מיט א שמחה. וחד קרבנא לא אשתכח כדקא יאות, און ווען דער קרבן געפינט זיך נישט ווי עס דארף צו זיין, או יחודא לא הוה כדקא יאות אדער די יחוד געפינט זיך נישט ווי עס דארף צו זיין, כדין דעמאלטס געשענט כביכול אנפין עציבין, די פנים כביכול פונעם אייבערשטן ווערט באהאלטן, אפילו ביי סברה שבתוך הסברה, עס ווערט באהאלטן, עס ווערט אנגערופן כאילו עציבין, כאילו עס איז טרויעריג, ונהירא לא אשתכח, ס'געפינט זיך נישט קיין ליכטיגקייט, ואתכסיא סיהרא, excuse me, ואתכסיא סיהרא, און די לבנה וואס ווערט אנגערופן די שכינה ווערט באדעקט, ס'איז נישט משפיע פאר די ווינטן, ושלטא, און אנשטאט דעם איז שולט סטרא אחרא בעלמא, די צד הטומאה איז שולט אויף די וועלט. בגין דלא אית מאן דידע ליחדא שמיה קודשא כדקא יאות, ווייל די בית המקדש איז נישט חרוב געווארן נאר וועגן דעם, ווייל ס'איז נישט געווען קיינער וואס האט געקענט דעמאלטס מייחד זיין די שם הקדוש, וועגן דעם היינט אלעמאל ווען עס טוט מען any מצוה, אפילו מען ווייסט נישט וואס מען זאגט, זאגט מען לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, בדחילו ורחימו ליחד שם יוד קי בו' קי, ביחודא שלים בשם כל ישראל. פארוואס זאגט מען בשם כל ישראל? ווייל נישט יעדער איינער, וואס? מתוך בני ישראל איז בשם כל ישראל. אז מען וויל נכלל זיין גאנץ בני ישראל, אפילו עס איז דא אידן וואס האבן נישט קיין אהנונג וועגן דעם שם יחוד, זיי רעכנט מען אויך אריין. און אפילו אידן ליידער וואס האבן אפילו נישט געטון קיין מצוה, זיי רעכנט מען אויך אריין. אזוי איז מען, אזוי ארום מאכט מען אז יעדער איינער ווערט א חלק פון דעם וואס איז מייחד שם יוד קי וו קי און ברענגט אראפ די השפעות. דאס מיינט אז מענטשן כאפן אליינס נישט, מען זאגט א זאך און וואס מען טוט אלץ אויף, נישט נאר פאר זיך נאר פאר די גאנצע וועלט. אמר רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט, קודשא בריך הוא לא נסה לאיוב, דער אייבערשטער האט נישט אויסגעפרובירט, אויסגעפריווט לאיוב, ולא אתא עמיה בנסיונא, און נישט געקומען מיט אים קיין מיט אזעלכע נסיונות, כנסיונא דשאר צדיקייא. ער האט נישט געטון די זעלבע נסיונות אזוי ווי מיט אלע אנדערע צדיקים. ווייל די נסיון פון צדיקים איז געווען יסורים פון אהבה, און דורך דעם איז די שכינה ארויפגעגאנגען מייחד געווען אין בעלה, און ביי איוב איז נישט געווען קיין יסורים של אהבה, דהא לא כתיב ביה והאלקים נסה את איוב אזוי ווי ס'שטייט ביי אברהם, כמה דכתיב ביי אברהם, ביי אברהם שטייט והאלקים נסה את אברהם, ער האט אים אויספרובירט, ער האט אים אויפדערהויבן, דאיהו בידיה אקריב לבריה יחידאה לגביה, ווייל ער אליינס אברהם האט מיט זיינע הענט כמעט מקריב געווען זיין זון יצחק, ואיוב לא יהיב ליה ולא מסר ליה כלום ולא אתמר ליה. און ביי איוב האט ער נישט געגעבן גארנישט, ער האט נישט איבערגעגעבן גארנישט, און ס'שטייט נישט אז ער האט איבערגעגעבן, אבל אתמסר בידיה דמקטרגא בדינא דקודשא בריך הוא, אבער ביי איוב איז איבערגעגעבן געווארן די האנט פון די מקטרג פונעם דין פונעם אייבערשטן, דאיהו אתער וואס דאס האט מעורר געווען לההוא מקטרגא פאר דעם שטן לגבי פאר אים, מה דאיהו לא בעא, וואס ער האט נישט געבעטן, דהא בכל זמנא ביי יעדע צייט אתא ההוא מקטרגא לאתערא. איז געקומען דער שטן צו מעורר זיין קטרוגים על בני אנוש אויף מענטשן, והכא קודשא בריך הוא אתער לגביה אבער דא האט דער אייבערשטער מעורר געווען דעם מקטרג אויף אים, דכתיב וואס עס שטייט, השמת לבך על עבדי אויב, אין די צייט וואס דער שטן האט נישט גערעדט בכלל וועגן אים, אבל רזא עמיקא היא, אבער דאס איז א טיפן סוד, אזוי ווי ער איז מסביר דא. ווייטער, כ'האב עס נישט געהעריג נאכגעקוקט און פארגעקוקט אזוי ווי מען זעט, אם ירצה השם אויב עוד חזון למועד וועל איך עס אם ירצה השם מסביר זיין אנדערס מאל בעסער. זאגט די הלכה, רמב ם, הלכות קריאת שמע פרק ב', מ'האט גערעדט וועגן טאמער מ'מעג מאכן א ברכה אויב מ'איז אין front פון א מקום וואס איז טינופת אדער ס'האט צואה מי רגליים, זאגט ער אבער וואס איז טאמער איך בין אין א פלאץ ווי ס'האט די זאכן אבער איך בין אויף א אנדערע level, וואס מיינט אז ס'איז דא מקומות וואס זענען נישט קיין גוטע זאכן, צואה מיט מי רגליים, אבער איך בין אויף א stage און יענץ איז אונטן, אדער איך בין דא אונטן און יענץ איז דארטן אויבן. זאגט ער, אם היה מקום גבוה מהן, אויב ער איז געווען, דער מענטש איז געשטאנען אויף א העכערע פלאץ פון די צואה און די מי רגליים, 10 טפחים, העכער מיט 10 טפחים, או נמוך מהן אדער נידריגער מיט זיי, 10 טפחים 10 טפחים, יושב בצד המקום וקורא, מעג דער מענטש זיצן לעבן די פלאץ און ליינען קרישמע, שהרי נפסק ביניהם, ווייל ס'איז דאך אפגעטיילט צווישן די מענטש און די צואה. והיא, אבער דאס איז נאר שלא יגיע לריח רע, אז ס'קומט נישט אן דארטן א שלעכטן ריח. וכן אם כפה כלי על הצואה או על מי רגליים, די זעלבע זאך איז אויב האט איבערגעדעקט א כלי אויף דעם זאכן, אף על פי שהן עמו בבית, אפילו זיי זענען מיט אים אינעם זעלבן שטוב. הרי אלו כקבורים ווערט עס אנגעגריפן אזוי ווי עס איז באגראבן ומותר לקרות כנגדם און מען מעג לייענען קריאת שמע קעגן זיי. סעיף ב' היה בינו ובין הצואה מחיצה של זכוכית, ס'איז געווען א מחיצה אבער ס'איז געווען א די מחיצה איז געווען געמאכט פון גלאז אדער ער האט עס איבערגעדעקט מיט א כלי וואס איז געווען פון גלאז א דורכזיכטיגע כלי. אף פי שרואה אותו כאטשיג ער זעט עס מאחורי זכוכית פון דורך די גלאז, מותר לקרות בצידה, מעג ער שטיין לעבן די גלאזערנע וואנט און ליינען קריאת שמע, ווייל די תורה האט נאר געהייסן מ'זאל צודעקן, ווייל ס'שטייט אין פסוק ושבת וכסית את צאתך. נתן רביעית מים, אויב ער לייגט אריין אריינגאסן וואסער, א רביעית וואסער לתוך מי רגליים של פעם אחת, וואס איז נאר איינמאל דארטן משתין געווען, מותר לקרות עמהן בתוך ארבע אמות מעג ער ליינען קריאת שמע אין די זעלבע פלאץ ווי די מי רגליים געפינט זיך אפילו ער שטייט אין די פיר איילן פון די מי רגליים. מוסר זאגט רבי חיים וויטאל ווייטער די שערי קדושה חלק ב'. שאל רבי עקיבא לרבי נחוניא הגדול, רבי עקיבא האט געטראפן רבי נחוניא הגדול וואס האט געלעבט זייער לאנג, האט אים געפרעגט א מורא'דיגע question, די ultimate question, במה הארכת ימים? מיט וואס האסטו זוכה געווען צו אזא אריכות ימים? אמר לו האט ער געזאגט מימי לא קיבלתי מתנות ולא עמלתי על מדותי, אין מיינע גאנצע טעג האב איך נישט מקבל געווען קיין מתנות ולא עמלתי על מדותי, און איך האב מיך נישט געשטעלט אויף מיינע מיינע מידות, אין other words אזוי, ס'דא מענטשן וואס זענען, איך בין מקפיד, איך בין איך האב א מורא'דיגע קפידה, איך בין אזא בעל מידות אז איך בין מקפיד צו האבן מידות, ער האט נישט גע he didn't pay attention, האסט מיר עס געגעבן, שכוח, האסט מיר נישט געגעבן, איך מוז באקומען, איך טאר נישט באקומען, איך בין זייער פרום מיט די זאכן, די אלע קפידות, ער האט נישט קיין קפידות, לא קיבלתי מתנות, איך ווייס נישט וואס איך האב באקומען, וואס איך האב נישט באקומען, שכוח, איך האב עס באקומען, נישט געווען ביי מיר אזא זאך אז איך זאל יעצט האבן א grudge אויף יענעם, ער האט מיך נישט געגעבן, ער האט מיך יא געגעבן, ער האט מיך דאס, ער האט מיך יענץ. וואס איך האב געטון, האב איך עס געטון, איך האב מיך נישט געשטעלט אויף דעם, ולא עמדתי על מדותי. איך האב מיך געשטעלט אויף מיינע מידות, איך האב נישט מקפיד געווען א מענטש וואס האט זיך פארזינדיגט קעגן מיך, איך האב אייביג מבטל געווען מיין דעה קעגן די דעה פון אנדערע מענטשן. ואמרו רבותינו ז"ל, רב הונא בר יהושע חלש, רבי הונא בר יהושע איז אמאל זייער קראנק געווארן אזוי שוואך אז ס'האט שוין אויסגעקוקט דאקטוירים האבן געזאגט אז ער איז ער איז פערטיג מען דארף שוין מנין מען קען שוין ווי מען זאגט אנגרייטן נאך א פלאט און ס'איז געשען א מורא'דיגע מעשה און ער איז געווארן געזונט צוריק ואמרו לו האבן די חכמים געפרעגט מה חזית וואס האסטו געזען אין הימל ווען דו ביסט שוין געווען אזוי נאנט צום טויט דו האסט שוין געהאט א near death experience א NDE וואס האסטו געזען אמר לי האט רבי הונא געזאגט הכא מקודשא בריך הוא איך בין אנגעקומען, האב איך געזען ווי כביכול דער אייבערשטער זאגט צו די מקטריגים, הואיל ולא מוקי במילתא לא סכימי בהדיה, וויבאלד ער האט קיינמאל נישט מקפיד געווען אויף די וואס האבן געזינדיגט קעגן אים, זאל ער זיך אויך נישט שטעלן קעגן אים נישט מקפיד זיין אויף אים, עס טוט נישט קיין שום שלעכטס פאר אים. זייטס מבטל ענקערע טענות קעגן די רייד פון די מלאכים וואס זאגן גוטס אויף אים, ער זאל בלייבן לעבן. אזוי האט געזאגט די קפידה פון די גאנצע זאך, איינמאל ער האט ער האט basically געסעט זיינע settings, זיינע standards, ווען א מענטש סעט זיין settings, איך בין נישט קיין מענטש וואס איז מקפיד, דעמאלטס וואס געשענט איז אז ווען סקומט צו אים, מען גייט אים משפט'ן, מען גייט אים דן זיין, טשעקט מען לויט זיינע books, מען גייט, so וואס וואלסטו געטון, וועלכע ארבעט טוסטו אזא צייט, וואס הייסט, איך שטעל מיך פרינציפן ביי מיר, מיך קומט זיך א מתנה יעצט, מיך טאר נישט נעמען, טאר נישט נעמען קיין מתנה, אה okay, okay ס'קומט זיך יעצט, דיין צייט איז געקומען, bye. אבער טאמער ביסט א מענטש וואס איז ס'גוט, ס'איז אויך גוט, עס איז אויך פיין, געשמאק, ס'איז מסודר, אלעס איז גוט, דו אויך, ביסט גערעכט, דו ביסט אויך גערעכט, אויב געזאגט קען ביידע גערעכט, ביסט אויך גערעכט, אלעס מען קוקט איז דעמאלטס וואס קומט אן, די מקטריגים קומען אן, האבן זיי אויך אזא זאך, פיין, גיי צוריק, נו, וועסטו שוין קענען לעבן ווייטער. שנאמר וואס עס שטייט נושא עוון ועובר על פשע, דער אייבערשטער איז מוחל די עבירות פאר וועם? פאר די מענטש וואס איז אויך מוחל עבירות וואס מען טוט צו אים. אז ער keep ט א grudge, זאגט מען, אה, דו ביסט א grudge keeper, אה, דו מיינסט איך האב נישט קיין grudge אויף דיך, קום הער טאטעלע, קום ארויף דא. אבער טאמער איינער וואס ער איז ער איז רואיג און ער קען ער קען פארגעבן און ער carry ט נישט אויף זיך קיין קיין hate און קיין קיין און קיין grudge, אה, דו ביסט פיין, ביסט פון מיינע מענטשן. ואמרו רבותינו ז"ל, ר' נחמן! חפר תל אחד, ר' נחמן האט געגראבן א בערגעלע ערד, וואו ר' אחא בר ישעיה קבור שם, און אונטער דעם בערגל איז געווען באגראבן ר' אחא בר ישעיה, און ער גראבט און ער זעט דארטן, וראי' און ער זעט קיים בעצמותיו, ער איז גאנץ מיט אלע זיינע ביינער אזוי ווי מען וואלט אים יעצט באגראבן. now די נעקסטע line איז וואס איז נאך די, ביז דא איז עס מורא'דיג, wow! אזוי האט מען שוין געהערט אמאל א זאך, מען האט געגראבן און געטראפן צדיקים וואס זייער הענט איז נאך געווען, זייער פנים, זייער צורה איז נאך געווען גאנץ. און מיילעך, די חידא, אזויפיל אידן וואס פארציילט צדיקים וואס האבן זיי געטראפן. אמר ליה, מאי האי? פרעגט ער אים, ער פרעגט אים, איין מינוט, אז דו, וואס מיינסטו דו ביסט א בעל נס, מען קען רעדן צו דיר, פרעגט אים וואס איז פשט דיינע ביינער זענען נישט געווארן פארפוילט? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, מימי לא עמדתי על מדותי, איך האב זיך קיינמאל נישט געשטעלט אויף מיינע מידות, ולא תפסתי בליבי קנאת חברי, איך האב קיינמאל נישט געהאלטן קיין הארצן א קיין grudge, די קנאה אויף מיין חבר, איך האב קיינעם קיינמאל נישט מקנא געווען, there איז no jealousy ביי מיך, מיך איז געווען אלעס דאס, ממילא, קוק אן, שנאמר וואס עס שטייט, ירכב עצמות קנאה, אז דו ווייסט פארוואס די reason פארוואס די ביינער ווערן פארפוילט? וועגן קנאה. אה, דו ביסט קנאה, דו ביסט מקנא, אלע ווערים ווערן אויך מקנא, זיי ווילן אויך עסן פון דיך. אבער אז עס איז נישטא קיין קנאה, די ווערים זאגן, okay, ער איז נישט מקנא, איך לויף אויך נישט פון אים, ס'איז א מסודר אלעס. ואמר רבי סעדיה ז"ל, מעשה, עס איז אמאל געווען א מעשה פאר רבי לעזער, שירד לפני התיבה, ער איז אראפגעגאנגען פארן תיבה, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אפאר וואכן צוריק, אז מען דאווענט ממעמקים, ווען מען דאווענט פארן עמוד, אן אלטע שול קען מען עס נאך זען, מען step ט אראפ, מען איז יורד לפני התיבה, מען גייט אראפ, פארוואס זאגט מען ממעמקים קראתיך השם? so דער רבי אליעזר איז א יורד לפני התיבה, איז אראפגעגאנגען פארן תיבה, ולא נענה, און ער האט געבעטן פאר רעגן, און איז נישט געענטפערט געווארן, וירד רבי עקיבא, מען האט צוגעשטעלט צום עמוד רבי עקיבא, און ונענה איז יא געהאלפן געווארן, ויצתה בת קול, און די בת קול ואמרה האט ארויסגעגאנגט א מורא'דיגע זאך, ווייסט פארוואס רבי עקיבא געענטפערט געווארן מער ווי רבי אליעזר? נישט ווייל רבי עקיבא איז גרעסער פון רבי אליעזר, רבי אליעזר איז געווען א גרויסע צדיק וקדוש, נאר מפני שזה מעביר מדותיו, רבי עקיבא יעדער ווייסט אז ביז די פערציג האט ער נישט געקענט קיין לערנען, ביז די פערציג איז געווען עם הארץ, און נאכדעם האט ער זיך געשטעלט אזוי, און ער האט געשטעלט דאווענען, ער האט זיך געשטעלט לערנען, איז געווען זיכער מענטשן וואס האבן געזאגט, העי, איך געדענק נאך פון אמאל, איך געדענק נאך פון די אלטע צייטן, דו ביסט געווארן יעצט א רבי פון, דו לערנסט פאר יעצט פאר 24,000 מאמינים, האהאהא, איך האב ווידיאוס פון דיך, איך געדענק דיך, דאס. און ער איז געווען שטיל, ער האט מיר געמאכט ביים דוסה, וואס די אייבערשטער זאגט אזוי, דארפסט רעגן, איך וועל דיך רעגן, פארוואס, ווייל דו האסט דאך קיינמאל נישט געטון רעגן, טוסט דיך נישט רעגן, וועסטו באקומען רעגן און שפע, ממילא. יא, ס'איז never too late, אפילו אז איך האב קיינמאל נישט געלערנט, הייב יעצט אן, הייב לערן חק, יעדן טאג, יעדן טאג מיט לערנען חק וועט זיין גוט און נאך און נאך, זאל דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל אלע זיין געבענטשט, ברוך השם לעולם ולעולם, אה איין ווארט האב איך געוואלט נאך זאגן, אבער פון די דיין פון אמעריקע, ר' חזקי לעבאוויטש, מיין הרב הגאון ר' חזקי לעבאוויטש, קענסט אים? יא. וויאזוי קענסטו אים? פון ספינקא, נישט פון נישט פון ניקלשבורג. ניין פון ניקלשבורג זאגט זאגט סודות מיט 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 הייליגע אותיות מיט זאכן. כ'רעד פון חזקי לעבאוויטש פון ספינקא, מיין חבר מיין עידזש, רבי חזקל הרב הגאון, די דיין, כ'האב אים געזאגט דו ביסט די דיין פון אמעריקע, זאגט ער ניין איך בין די דיין פון די גאנצע וועלט. so איך קען מיך נישט קעגן שטעלן די דיין פון די גאנצע וועלט, די דיין פון די גאנצע וועלט זאגט א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט אזוי, ס'שטייט ואתה תצוה זאגט ער ויקחו אליך, ואתה תצוה את בני ישראל אזוי זאלסטו איבערגעבן א מורא'דיגע message זאגט ער, ויקחו אליך שמן זית זך, אז מ'וועט זיך נעמען אויף דיך, מ'וועט זיך נעמען, ער זאגט דאס גערעדט וועגן bullying, מ'וועט זיך נעמען אויף דיך, אז שעמען זיי זיך, זאלן זיך שעמען, שעמען זיי זיך, אז זיי זיך ממש פארשעמען אזוי שטארק, זאלסטו וויסן אז כתר איז דאס וואס זיי האבן דיר צעשטויסן, איז נישט דיר צו פאלן, נאר למאור, אז דו זאלסט קענען באלייכטן דורך דעם, זאלסט קענען אויפשיינען, ווייל א מענטש גייט דורך אמאל, די bully, מ'האט אים גע bully ט, זאלסטו וויסן, נעם די אלע pain וואס מ'האט דיך געטון, און כתר נעם די אלע צעשטויסאכטס, למאור, עס זאל שיינען, און דאס וועט דיך ארויפברענגען להעלות נר תמיד פאר אייביג. איז דאס שיין? שכוח די דיין פון די גאנצע וועלט. ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.